Wëllkomm zeréck! Et war eng bësse méi laang Paus ginn, mee mir si rëm do a mir appreciéiere jiddereen vun iech, deen och nach do ass. Jo, also wierklech villmools Merci. An haut, wéi all gutt Saison, fänkt natierlech un mam Bruce. An dat hei ass wierklech e bësse méi perséinlechen, bësse méi op Inhalt fokusséiert. Also jiddwereen, dee Musek an de Bruce gär huet, vill Spaass mat dësem Podcast. Dëse Podcast gëtt Iech presentéiert mat der frëndlecher Ënnerstëtzung vun Access vun der Spuerkeess. Säit gutt war meng Jackett, et war eng deier Jackett Ech schwëmmen e Jacks a meng Designer-Jackett Placke verkafe meng Designer-Jackett Sëtzen hannen am Auto mat Designer-Jackett Säit gutt war meng Jackett, et war eng deier Jackett. Déck war meng Jackett, ass waarm haut. Eng deier Jackett. Eng deier Jackett. Allez, Prost hei mam Téi. Yes, bless. Mir si sou gesond am Fong. Ëmmer wann de Bruce bei eis ass am November, dann si mer déi gesondste Mënschen. Riets. Ok. Je, je, je. Ok, dat zitt wéi e bëssen. Déi dat Kopfhörer. Wackelt, mee dat ass eise Setup. Ok, Dat ass herno am Audio ass easy. Ok, ça va. Wann et nervt, dann doen ech en einfach aus an dann héieren ech Kanns mech. du direkt. Ma happy bëssen. An du? Wéi fënns de déi nei Regierung? Keng Ahnung. Also meng Partei huet op alle Fall net gewonnen, well se dat net matgemeet huet. Ja. Ween hat mer scho méi gefrot? Paulette, Paulette gell? Huet guer net verstanen. Mir hate misse richteg erklären. Beim Paulette Lenert, Shoutout, hate mer effektiv gefrot, wat hir Meenung zu der FDP ass. Ja, wat sot se? Ha, ech war näischt dovun. Si huet net richteg verstanen. Ja, si huet net verstanen. Si huet esou méi Referenz mat der FDP. Ech mengen, et si gouf gebrieft an dann krut se gesot, datt se dat misst soen. Mee am Fong, herno, nom Podcast sot si eis, si wéilt déck gär joinen, mee si weess net wéi. Ah. Ja, einfach eng Foto mat Mëttelfanger oder so, ass dat dobäi. Vläicht nächst Kéier, da geet besser. Ja, nächst. Ja. Gëtt se rëm vläicht Minister. Gesondheetsministesch. Oder du nächste Gesondheetsminister. Ja, ech weess net. Also ech krut net esou vill mat, éierlech gesot. Also et ass och net, dass mech dat elo mega interesséiert. Ja. Also ech komme elo sou lues an Alter, do muss dat awer sinn, géif ech soen, gell? Ja, du fänks u bësse méi erwuessen ze ginn. Da komme mer kommen direkt op däin neien Album ze schwätzen, well do mierkt een dat nämlech och e bëssen. Ja, also, ech fanne jo, also ech hu mer, du gesäis hei, ech hu mer ganz fläisseg vill Notte geholl. Wéi sot jo, der sollt ja. Hausaufgaben maachen. Ja, ech hunn och haut missen, wat ass et, 45 Minutten deng Musek lauschteren. Mir hunn dir haut Sue gemaach. Wéis, wéis, bless, merci. Mee also, iert mer elo op den Album ze schwätze kommen, wollt ech eng Kéier froen, wéini kréie mir en 08 fir ze tasten? Jo, muss op d'Rave kommen, da kucks. Ja. A wat ass d'Nummer? 661, ah, dat ass schon ganz Fir déi Leit, net, déi Leit, déi net wëssen, ne? Ja. Shit verkaf op Raven, shit, Voilà. dat ka mäi Problem léisen. Fir kritt Feature 08 fir ze Lolo. tasten. Hei ass d'Nummer, well dat ass de basic shit, net de basic shit. Dee Gars hunn ech awer guer net kannt, Lolo. Äh, jo, op alle Fall, Lolo ass äh, ef- och een vu Schëffleng, vun Esch. Ah. Äh, Mir kennen eis schon eng Zäitchen an hien ass mat an der Grupp vum, vum Troca, vun de Balkan Boys, op alle Fall. Gréiss un Esch, Jungs! An voilà, et ass den Troca, de Lolo an den Nima grad. An voilà, si si wëllen och eng an de Podcast kommen. Bro, muss se froen, ne? Muss se froen. Wär cool. Sécher, jo. Sou zu puer. Wann se esou e bësse sou Randale maachen, komm. Ey, si sinn op alle Fall, voilà, muss se froen, si sinn och top Jungs, gell? Ja. Jo, wéi bei mär, schreift hinne, frot se. Ja. Dann statt ech froe si mech, wenn dir mol grad hei geschriwwen, an dann wäert ech hinne schonn erklären, dass dat. Ja, am Fong, ech menge mir hunn eng besser Kon obwuel mir jo guer net sou si wéi dir, also mir si jo guer net Gangster, Street. mee hunn ech d'Gefill mir hunn sou eng besser Connection zu dir an sou, keng Ahnung, bon Scope ass vläicht entre les deux, ech weess net wéi Also ech Scope, weess och net, Scope ass also och ëmmer sou eng Saach, Gangster, also ech definéiere mech och net als Gangster, weess Okay, de. ma dat Awer ass schonn vis-à-vis vun eis. Ja, dat hänkt ëmmer, dat hänkt ëmmer dovun of. Ech fannen een, ech fannen, ech sinn een, ech ka mech gutt upassen ëmmer an ech hunn och vill Säite sou bësse vum Liewe gesinn. Sou ech hunn, okay, ech hunn nach ëmmer net, et gi Leit, déi hunn honnertmol méi gesinn, wësst Der. Mee voilà, ech war net ëmmer an enger Schinn an ech si schonn e bëssen aus menger Komfortzon erauskomm oder esou, wéi ech vläicht opgewuess sinn an voilà, wou een halt e bësse méi am jugendlechen Alter war, dann hunn e sech halt seng eege Wéier gesicht e bëssi an do wollt ee vläicht dann och déi aner Säit vun der Medail kucken, gell. Do fannen ech huet Raf Camora eng eppes Gäiles gesot, hie war esou, Nur weil ein Mann erblindet, heißt nicht, dass er die Welt nie gesehen Ja, hat. de Podcast hunn ech och gekuckt, Ma voilà, genau, genau. iwwergäil. Dat ass bei mär och ëmmer esou, also voilà, ech alles och wat ech rappen esou, dat kënnt ni vun, voilà, et ass net, datt ech e Film kucken an da weess, oh ech rappen dat. Kënnt schonn ëmmer. Voilà, ech weess, wat ech schwätzen, ech erzielen och net ëmmer alles, weess wéi, dat ass och gutt. An a voilà, an dat ass esou. Mee dat ass dat, ech brénge jo och ëmmer, ech brénge jo och scho elo Songs erausbruet, ëmmer no Chant Hood hunn ech hat kennt meng Hook erausbruet, wou dann ganz aneschters war. Ech hunn ëmmer, dat fir mech ass dat real sinn, fuck that shit elo, fir mech ass dat real. Fir mech ass, ech hunn och scho gecrushed, ech hunn och Heartbreaks gehat, ech hunn alles. Mee ech kann och rau sinn, ech kann och hei an do pipapo, weess der wéi ech mengen. An an een déi ganz Zäit nëmmen eng Facette weist an nëmmen op dur an dur mécht, dat feieren ech net méi, weess der. Dat heescht, Dowéinst hunn ech och net gär, wann een et seet esou hei an do. Ech versti scho, wat e mengt, vläicht e bësse méi, bësse méi rau heiansdo oder esou, jo. Mee. Mir zéien d'Box méi erop. Genau, bei eis ass se op alle Fall ënnert dem Eis. An du lees de falsche Wee un. Dat och, Mann. Swag. Zu Fucked Up Shit wollt ech froen, wéi ee Feedback krus du? An da wollt ech nach eng Kéier kuerz e puer Youtube-Kommentarer do virliesen. Éierlech gesot, dass dass wéi bei esou ville Projeten dëst Joer, et ass vill schif gaangen, et huet mega laang gedauert. Mix Master, Video alles also Video war opwänneg bestimmt. Iwwer opwänneg, iwwer opwänneg. Shoutouts un den André Costa, iwwer Base och jidderen dee matgemeet huet, war iwwer gäil. Voilà, mam Video war ech schonn scho wierklech bal top zefridde sou wéi et war. Mee wéi hëls de déi Decisioun e Video ze maachen oder kee Video ze maachen, erauszebréngen zu engem Lidd? Bei deem war ech mer sécher, ech hunn dat Lidd ass schonn Ja, dat ass elo scho sécher iwwer, also bal zwou Joer vläit souguer schonn. An äh, voilà, ech hunn dat da sou extra, da sou aneschters an ech hunn dat sou gär gelauschtert an och zwee, dräi Kolleegen hunn mir soten, boah, dat ass en Hit. Mhm. An da war ech sou, ma dofir maachen ech e Video, wësst der. Mhm. An voilà, wéi ech dat ëmmer gäre maachen, äh, ob dat elo optimal ass, sou no äh, Fucked Up Shit eng Woch dono kënnege mech vu Schëffleng bis op Esch erëm zeréck un. Wësst der, wéi ech mengen? Dat heescht, wou Leit, wou dat just kennen, wou Artists kucken an déi ëmmer nëmmen eng Schinn an hiren Image ëmmer pflegen, kënnt dat da weird eriwwer, mee fir mech ass dat esou, ma dat sinn ech, rien à foutre esou. A wann iergendee mengt no esou engem Song, si ka mech net eescht huelen, gell, da féckt sech am Knéi, weess de wéi ech mengen, esou wat wat soll ech da soen, esou weess de. Mee bass de zefridde esou mat där Aktioun, well dat war jo och am Fong eng schlau Marketingaktioun, well du hues mat deem Song jo bass jo bei rtl gaang. War dat, mee éierlech gesot vill bruet huet et elo net. Ech hätt mer dee Song missen halen, ech hätt mech dofir misse fir Eurovision Song Contest umelden, op déi op déi Aart a Weis, dat wär méi schlau gewiescht. Well ech sot dunn, et dauert esou laang an dat sollte vill éischter erauskommen, am Februar oder Mäerz, Abrëll, duerno ass et Juni ginn, wësst Der. An dann war eben, an da sot ech sou, bah, fuck it, mir kicken dat. Voilà. Mee hues du dech ugemellt? Nee. Nee? Du häss jo awer nach kéinten. Ech, ech hätt kéinten an im Moment war ech och esou, oh, soll ech nach, hunn ech gekuckt, so, hallo, war et awer ze spéit. An da sinn ech och esou, Mee bon, du häss och net gepasst. Also bei. Dat mengen ech och, mee da sot ech mer och esou, dat ass och eng bëlleg Excuse fir elo ze soen, ech melle mech dowéinst net un. Net probéiert. Wësst Der, well cool wär et, also freeë giff ech mech, gell? Ja. Mee ech soen esou, ech mengen och, datt ech egal wéi net giff dozou passen, mee à la fin, du weess et net, du hues awer eng Jury a wann si dat, also vu mengem Ego seet mer, mech muss de huelen, wësst Der wéi ech mengen? Voilà. An. Mee et wär am Fong wierklech witzeg, wann s du sou geholl giffs ginn an dann do giffs sangen. Jo, mee dat ass, dat ass jo cool, dat ass eng Jury, dat heescht, vläicht gëtt do och iergendee geholl, wou ech net geduet hunn, well fir mech war et entweder den Child, den Edson oder de Master geholl, war fir mech kloer, weess wat ech mengen. Also ech mengen nach ëmmer, dat si zwee do geholl ginn. On va voir. Mengs net? War ee vun de. Ech weess net, ween nach do ass. Also ech so, ech hu mer sécher geduet, datt et ee vun den 3 ass. Mä firwat, sot ech elo vläicht net, mee. Ech sinn. Well si iwwer an d'Konzept passen. Si maachen, si maachen, si maachen jo, wat se maachen, maachen se gutt. An voilà, dat ass e bëssen och LGBTQ, déi Richtung, wësst Der, wéi ech mengen? An elo een straighte Wäissen, dee gäre esou mécht an rappt, dunner schécken, voilà, dat passt halt e bësse manner, weess Der. No, guer kee Shade, guer kee, guer kee Front, mee fir mech war dat scho sou, dat geet e bësse méi an déi Richtung. Dat ass och e bësse méi Show, et ass jo alles Playback, du méchs just d'Show esou quasi op der Bühn. An dann, well sot ech mir elo fir mech esou, vläit ass et dann eng Kéier, loossen ech dat an dann ass et eng Kéier fir e puer Joer, wou ech mer vläit dat als Challenge huelen an dat wëll onbedéngt wëll maachen esou. A mä kucke mer mol wéi et geet. Ech wënschen deem dee gewënnt, wënschen ech vill Gléck a voilà, mat dat of Jungs. Wann si gewannen, dann ass et nächst Kéier zu Lëtzebuerg. Da sinn ech neideg. Ja? Ma dann. Dann ass ëmmer do wou de Gewënner ass, gell? Ja. Also an deem Land. Ja. Ech géif et, ech géif et, fir Lëtzebuerg géif ech op alle Fall wënschen. Ja, ech géif och cool. Voilà. Ok, ma nach kuerz ebe Feedback esou Youtube-Kommentarer, Ja. well et ass am Fong interessant, well op der enger Säit waren d'Leit esou gäre méi mat Genres experimentéieren, dee Genre Musek passt dir gutt bei dech, mol eppes anescht passt besser bei dech, dofir gäre weider esou man. Op der anerer Säit waren aner Kommentare esou, Vous appelez ça de la musique? Komm zréck an d'Tut an d'Schuhfëmme wann ech gelift. Ja. Weess de esou an dee. Ja, also de, de Gesamtdénge war positiv an. Ech mengen, dat ass och eppes, dat kucks de sou als Gesamtdéng an du kanns elo net soen, dat ass schäiss. Wësst der, wéi ech mengen? Da kanns just soen, dat gefält mer net. Genau. Voilà. Oder ech hunn deen aner Booss léiwer. Dat ass méi Konscht wéi. Jo, dat ass wierklech. Dat ass iwwer chill Vibe sou. Dat ass, voilà, dat ass, ech sinn dono mam Mix a Master an alles mam Song, wéi duerno erauskomm ass, hunn ech och net esou gefillt. Dat heescht, bei déi éischt Versioun wou ech ëmmer war en aner an dann schaffen heiansdo mat Katastrophen, déi ech gären hunn. Mee dat war dann dono komplett en Desaster. fir dat propper gäre sou ze maachen, wéi ech et wollt, an dat huet net esou geklappt. Mir haten, ech weess net, 80 Masterversiounen, e bëssen iwwerdriwwen, mee wierklech vill. An dann hu mer halt eng geholl, dat gemeet an voilà. Schlussendlech war ech frou, mee voilà, dat ass eben nach op semi-professionellem Wee e bëssen entstanen ëmmer an och, oder ech sinn heiansdo fillen ech mech scho wéi wéi Professionellen, ech maachen dat jo och schonn, ech liewen dovunner, an déi aner hunn ech d'Gefill, déi zéien net ëmmer richteg mat an dann Hänkt dat heiansdo e bëssen. Ass wéi wéi Shindy eng an engem Déngens sou, sou hie schafft mat Leit, ah hie seet dat iwwer laang hier schonn, mee weess fir hien ass seng Musek ass säi Liewen an hie versteet net d'Leit déi dann sou freides owes Feierowend soen, sou ech gi lo heem, ech hunn eng Famill, ech hunn. Genau, oder se so, ja. Ech mengen et ass och esou wann s de eng Firma hues, Ja, sou ja, fir dat op ass eis genau ze dat bezéien, selwecht. wann s du de Chef bass, da bass de och esou, jo jidderee muss dat maachen wat ech maachen, mee. Schlussendlech ass et Ja. mäin Endproduit, Ja, genau. gell, mee ech gesinn et net esou. Genau. Mee da sinn ech esou, Jungs, da musst der iech och esou investéieren, dass der dat och als äre Projet hutt. An da bass de net esou, dass de dat 6 Méint verschléifs an net mä de Mix Master schécks, weess de, esou Saachen. Mee du kriss all d'Credits am Fong. Jo, mee ech deelen dat direkt, ech hu jo de Lou an den Denis Ja. zum Beispill am, am Video matgemeet, weess de, wéi ech mengen. Ech hätt och elo kéinte Modele ruffen oder meng Kollege vun der Street a sou eppes maachen, weess de, wéi ech mengen. An ech war esou, ma esou ass et, gell. Mee och mat hinnen, also mir hunn dat schonn emol geschwat an, an esou duerch esou Saache verbessert ee sech halt, dat kënnt halt op, dat ass normal, wësst der. Dat ass normal. Dat ass och wann ee mat Kollegen zesummeschafft, bei eis ass et d'selwecht. Voilà, voilà, voilà. Mee ech hunn si super gär, si sinn iwwer krass, mee heiansdo sinn ech esou, ey, där sidd esou krass, där, wann der dat wierklech méi, vläicht méi esou seriö huelt wéi ech heiansdo. Mee sees de hinnen dat och? Jo, oh Mamm. A wat soen si? Verstinn si et net? Jo, mee heiansdo, dat ass dat, heiansdo, du muss et selwer fillen, weess, wann ech der soe, Philippe, du bass den allerkrasste Podcast hei an do an owes sees du der, ah, de Bruce seet dat vläicht just esou fir, dass ech ëmmer, dass en ëmmer gratis en Téi hei kritt beim Podcast, weess wéi ech mengen. Mee ech mengen, wann ech dat soen, mengen ech mat Häerz esou. An beim Lou soen ech halt ëmmer, hien ass e Genie um Wahnsinn. Ech stoung schonn heiansdo hannert him, wou hie Saache gemeet huet, wou wollt ech en boxen, wou hie Saache gemixt huet, well hien einfach sees, vum riets mécht lénks, well dat ass einfach de Lou. Awer dann heiansdo, da mécht e sou de Beat vu Fucked Up Shit, hu mer dat gemeet an dat war, fir mech war dat crazy. Da soen ech, Lou, Lou, du bass, du bass Wahnsinn, weess de. Dat heescht, dat ass einfach, dat ass einfach dat. An dat ass och eng Konscht, Konscht ze maachen, awer dono och de Produit fäerdeg ze bréngen, erauszebréngen, gell? Well vill cool Lidder op lauschteren an, wéi seet een, ophuelen a rappe kann ech och, awer dat, dass dono propper erauskënnt, dass dono gutt erauskënnt, Promo stëmmt, alles stëmmt, nanana, wësst Der, dat ass erëm eng aner Wéi Saach. vill Prozent vun der Aarbecht ass dann Text, also déi s du mëss? Ja, ja. Ma sou Text schreiwen a rappen, dat heescht, dat ass just e mega klengen Deel. Mä vum Gesamtprojet? Ja. Ja, also ech soen der esou, Ouni mech géif et de Projet net ginn, weess der wéi ech mengen. Ouni en anere géif et de Beat vläicht net ginn, ouni en anere géif et de Video net, mee ech si sou d'Essenz Du dovunner. bass d'Mark och finalement. Voilà, voilà. An natierlech, wann hien de Beat net mécht, gëtt et net de Beat, mee dann hëlt ee sech, weess der, e Produit entsteet, duerch mech entsteet eppes, weess der. Du kanns e Beat maachen, mee du muss een drop rappen. Du kanns e Video vun eppes maachen, e Musekvideo ass et eréischt, wann een dran, weess de. Et gi puer Leit, e puer Produzenten, déi et och hikréien, selwer esou eng krass Mark ze Ma genau, an déi, an déi vermaarten sech einfach selwer. Ech sot dem Denis och schonn heiansdo, gell, Maach däi YouTube, maach däi YouTube-Kanal, post einfach all deng Beats drop. Och schonn, déi s de schonn un Leit verkaf hues oder geleast hues, dat sinn deng Beats. Limit, Vläicht breaks se, weess de. Limit och, weess de, esou, et ass och iwwergäil heiansdo Produzenten nozekucken, wa si Beats maachen, weess de, esou Videoen, och wann et low budget ass, Mee meeschtens sinn déi Leit e bësse méi am Hannergrond an wéi ech an der, wéi ech e bësse gemierkt hunn, sinn déi vu Grond aus e bëssen, Bëssen introvertéiert, bësse méi schei vläicht a bësse manner vu sech iwwerzeegt vläicht. Bei Rapper ass et vläicht heiansdo oft, vläicht sinn se bëssen ze vill vu sech iwwerzeegt, gell. An wien dat zum Beispill ganz gutt mécht, wien et gutt balancéiert, ass den Nibo am Moment, wou iwwerkrass ass, wou och elo an Éisträich ass, mam Gola Gianni schafft an esou, wou ech déck stolz op hie sinn. An esou muss een et maachen, well hien, hien huet esou säin Image, hie selwer a seng Beats, säi Kënnen, huet nëmmer esou tak tak alles gutt beienee gemeet, gell. An ech fannen dat ass wichteg an der heuteger Zäit, dass ee lo net nëmmen Beats mécht. Weess de wéi ech Ganz kuerz, just, also dat ass elo net deng Lieblingspersoun op dëser Welt, mee Goop Tun zum Beispill mécht et och iwwergutt als Produzent, fannen ech. Sou Genau, dee misst just ophalen ze rappen, dee dierf keng Foto méi vu sech posten, da wär alles gutt, weess de wéi ech Hien mengen. ass elo bei den Elevator Boys. Ma dowéinst, iwwerfou. Genau, genau. Mee dat sot ech der schonn 3, zwee lescht Joer, wou mer Beef haten, Ja, ja. Beef haten, keng Ahnung, esou kanns de Beef hu méi, wou mer einfach Ëmstrittegkeeten haten. Voilà, e soll einfach dat maachen. En hat ëmmer Ego-Problemer, e wollt ëmmer och dat och gutt sinn, wou déi aner, weess de, e wollt ëmmer spillen an huet einfach e bëssen sech dran an deem verluer. Wou vläit net eppes verluer hat, awer dat einfach sollt dat maachen. Ech mengen, dat ass generell déck wichteg, sou dass de dat fënns, wou s du gutt dra bass an net probéiers sou krampfhaft iergendeppes ze maachen. Ja, mee dat huet en och gesicht an e wosst net richteg, weess de. Mee dat ass dat, dat hunn ech him, deen Rappel hunn ech him schonn ëmmer ginn an dat ass genau. Mee kuck zum Beispill, och ech hunn sou an der Zäit sou probéiert, weess e bëssen sou Rap-Songs ze schreiwen a sou, an passt jo och guer net bei mech oder mäin Image, wéi domm dat och elo kléngt, mee weess de, du muss einfach sou deng Saach fannen an och wann ech dat da fir mech ma Tun ass dausendmol besser wéi ech, also ech wëll och elo net soen, dass den Tun sou schlecht ass wéi ech, mee weess de, ech Du bass och gutt. Merci. Ech maan dat gär einfach sou fir mech, ech schreiwen décker Texter, mee that's about it, weess de, ech kéint dat ni vläit voilà, iwwerlees du och ze vill an dat och. Weess de, du muss jo net dech, du bass einfach du an wann s du esou giss rappen wéi s du bass a wann dat esou géif eriwwerkommen, firwat soll dat net gutt sinn, weess de, oder? Vläicht gis mech och Bruce Fenster déi esou esou ah dat ass nicht schlecht esou weess mee ech feieren et vläicht perséinlech net oder hei an do mee dat ass ëmmer esou kënnt vun där selwer wann s du et crazy fënns dat ass dat aller allerwichtegst an dono muss scho Leit Wat ech mengen ass wann ech meng Energie a meng Zäit méi op déi Saach fokusséieren wou ech och Talent hunn da kommen ech vill méi wäit an där Saach wéi wann ech mech elo op Krampf op Rap fokusséieren. Jo genau genau muss jo informéiert ginn muss jo realistesch sinn esou wou s du elo deng Zäit dran hues esou ech kéint och elo soen oh Krypto iwwer krass an esou. Ech hunn eemol hunn ech dem Krypto, wéi heescht en eigentlech, de Scott, hunn ech ee gefrot, esou, ja erklär mer dat. Hien erkläert mer dat for, for real mam Häerz, esou 4 laang Sprochnoriichten. An da war ech scho sou, haha, esou dat wosst ech guer net, esou, weess de, wéi ech mengen. Dat heescht, du mierks, ech mierke schonn ëmmer schnell an ech hunn och fréi fonnt an deem, wou mäin Talent wat ass a wou ech gutt sinn. Genau, dat ass am Fong och eng Konscht, ze fannen, wou s de Talent hues an dat ze pushen. An ech sinn ëmmer, also ech fannen, ech hu vill Talent a Saachen, ech maache vill Saache gären an Heiansdo aus engem Déngen fënns de och erëm Saachen, well ech mengen, mir sinn och gutt op Social Media, weess de, ech vill Saachen, also e Mënsch kann net nëmmen eppes, all Mënsch ka safe eng Saach gutt, awer es Du muss just probéieren. 100 Prozent och e puer Saachen, gell? Vill Saache probéieren, Probéieren, fannen, déi voilà. pushen, wou s de Ja. Spa de Spaass Ikigai, de klasseschen Ikigai, Spaass drun hues, Sue kanns verdéngen, am beschten der Welt iergendeppes bréngt a Passioun dofir hues. Suen ass, soll dat Lescht sinn, sou, wat s de, wat dech motivéiert. Ja, do och vum Monat schwätzen, hunn ech Ja, ja. och Notte geholl. Ähm, voilà. Dann, ech hunn och e bësse sou deng Museksvideoe gekuckt. Do hat ech effektiv och d'Fro, déi de Philippe scho gestallt huet. Ass et fir dech schwéier, fir ze soen, okay, fir Lame maachen ech gären e Musekvideo? Äh, kënnt ëmmer esou. Also elo beim Album zum Beispill ass et méi schwéier, Ja. wann ech soen, sou, ech, éischtens, Videoe maache mécht guer kee Sënn méi. Och wat de Raf Camora sot, genau. Ja, dat mécht, dat ass einfach, och wann en nach Frëndschaftspräisser vläicht kritt heiansdo, an et ass nach ëmmer vill, wou e bezilt, Bis bis ee Lëtzebuerger Artist dat dran huet, dat mécht guer kee Sënn. Also souguer däitsch. Wann s de niewendru schaffe gees an esou an du méchs dat dann an du bezills de Video, ok, mee fir mech ass dat mäin Déngen an ech muss schlau investéieren. Dat heescht, mécht kee Sënn, weess de wéi ech mengen? An zum Beispill elo bei Raven, do sot ech mer esou, ah dat wat ech dofir bezuelt hunn, wat nach ëmmer vill war, wat zeréckkënnt och esou artistesch, sinn ech ok, sinn ech esou zefridden. Mee da bei Dumb an der Luut esou kucken ech da esou no 3 Woche esou nach keng 5.000 Views, weess de, kann och u vill Saache leien, mee da sinn ech och esou, geil, Da mar léiwer, mar léiwer, iwwer, iwwerlee der 20 TikToken, weess de, dat ass vill, mécht vill méi Sënn. Tiens, tiens, wéi eng Kaarten hues du dann do? Ma meng 3 Kaarte vun Access vun der Spuerkeess, meng Debitkaart, mat där ech och meng Vakanz a mäi Fliger buche kann, meng Visa Classic an meng Visa Premier, wou ech nach ganz vill extra Versécherungen hunn, wéi zum Beispill bei Reesausfäll oder wann eppes mat mengem Gepäck géif geschéien. Hey, mega cool, ech hunn och sou eng Premierskaart. A kanns de domat och mat Apple Pay bezuelen? Majo kloer, du kanns ganz einfach mat dengem iPhone bezuelen. Cool. Ech fannen TikTok mecht jo vill méi Sënn, well do kriss de gratis Views, dat ass just net eben déi Qualitéit. Ja, mee du muss och kucken sou op laang Dauer, also ech mengen an 10 Joer fënns de nach e Video op Youtube, weess wéi ech mengen, an op TikTok dat fënns de net méi, weess de, dat heescht du kanns och net elo vum Hype elo, weess de, dat TikTok wäert och eng Kéier fort sinn, weess de, an dat anert wat méi laanglieweg ass, ass e Video. Kuck, mir mierken et jo och un eise Kollaboratiounen, esou dat wat d'Leit, wat d'Firmen, d'Marken interesséiert, ass finalement Youtube Views, Spotify Nummeren an esou TikTok an Insta éischter manner. Obwuel et och schonn net irrelevant mëttlerweil ass, mee den de Kärproduit ass ëmmer nach esou wat sinn den Youtube, wat sinn déi Spotify Views. Den Haaptproduit. Genau. Ah, okay, Haaptproduit ass am Fong och e gutt Stéchwuert. Wéi gesäis du deng Musek? An als éischt erklären ech, wat ech mengen, well zum Beispill fänken ech un de Podcast bëssen och esou d'Analogie ze maache mat Business. An zwar ass fir mech de Podcast selwer eng Episod, ass eise Produit, dee mer maachen, bezéiungsweis souguer eigentlech d'Streams, déi mer maachen, dat ass de Produit. De Client. Nee, däi Produit ass, ass däi Video, däi Podcast. Jo, mee da, also Views an dann. De Client ass, weess de, soe mer d'AXA, Shoutout, d'Spuerkeess a sou weider, eben eis Werbepartner, déi investéiere jo am Fong an d'Suen, hir Suen an d'Views. Dat heescht, dat ass hiren, fir si ass dat de Produit. An dann, jo, ass Social Media eben esou eise Marketing. Dat heescht, dat ass am Fong esou, du hues Sales, du hues Marketing an du hues e Produit. Dat ass am Fong, wéi gesäis du dat an der Musek och änlech héchstwahrscheinlech? Du hues vill geschwat. Nee, nee, also so, so mat Dénger, weess de, ech mengen. Äh, Nee, am Fong ass dass ech et mat Business, ja, ech weess, was du mengs, ech weess, was du mengs. Du hues, ähm, schon mol mol Thema, doch fir déi Leit op der Bamschoul. ähm, elo vu Business, ech hunn, ech hunn meng Saach ni als Business gesinn, déck spéit eréischt, awer elo grad, äh, ass schon alles sou iwwerluet wéi e Business, weess wéi ech mengen. Ech si och de Business, ech si selwer de Produit. Maja, dat ass d'Fro. Meng Musek ass de Produit. Dat ass e Mult, och wann s de Raf Camora säi Déngen, dat ass en 360 Grad Job sot en esou. Dat heescht, dat muss en och, dat muss en och erkennen a gesinn, weess de. A wou ech ugefaangen hunn, do war et fir mech sou wéi déi aner och esou, just rappen, hä. Wann ech iergendwelch Oldschooler vun hei vu Lëtzebuerg hu, da soen se, yeah, der, ech rappe just, wat soll ech mat dem TikTok an do. Ja, mee da reeg dech och net op, wann s de keng Views hues, wann s de keen Erfolleg hues an hei an do, weess de, ech mengen, muss een, muss een dat elo gesinn hautdesdaags, wéi ass de, wéi ass deng. Dat ass genau, ech kucken déck vill Boxen an MMA, gell? Ja. Dat heescht, si sinn puer der iwwerfu Kämpfer, mee si kënnen net mat Social Media ëmgoen an da wëll och keen si kucken. An dat ass genau esou, Conor McGregor huet dat am, am beschte gemaach, weess de. An dat ass am Endeffekt am meeschten ze respektéieren, well déi, déi ja. kënnen maachen alles gutt an se, an deem wat se maachen, d'Haaptdisziplin sinn se jo top. Dat heescht, voilà. Dat heescht, an dat heescht net nëmme wann s de top an denger Haaptdisziplin bass an du muss nach aner Saachen erfëllen, dann voilà. Also am Fong, du has scho verstan. Ech hu scho verstan, ja, ja, mee lo, du hues mat den Termen, weess de, Vermarktung, hei an do. Wéi war et dann beim, op rtl déi éischt Kéier? Top. Ähm, ech hunn se ze seriö geholl. Ja? Ja. Du hues rtl ze seriö geholl? Ech hat geduet, do wär nach een, dee géif mer elo soen, dat däerfs net soen, hei an do. An et war déck relax. Dan Spogen, e war iwwercool, iwwer, iwwer top Typ. An ech hat e bësse méi, ech hu mech e bëssen zeréckgehalen an ech hat misse wierklech kommen am Fong, wéi ech doriwwer e bëssen denken a bëssen de Geck mat him. Du hues awer e bëssen. E bëssi, well aus mer erauskënnt och, weess de, ech mengen, ech muss engem Jungs enker weisen, hei an do, esou, da stoe ech och stolz, weess de, wéi ech mengen. An mee ech hunn och gemierkt, esou Dag drop an hei an do, also dat hat null Influence op meng Streams, op mäin Insta, ech krut, weess de, ech hunn d'Gefill, dat dat kuckt kee Schwäin. Ja, wéi mir do waren, wat krute mer, esou 5, 10 Followers bei, oder? Ja, ech krut gefill guer näischt. Ech hunn näischt. Sinn nëmme esou 50 plus Leit eben, déi dat. Jo, an dann, an du sinn ech awer esou, keine Ahnung, voilà. An ech gesot, ma jo, mee vläit all déi Leit, déi dat gekuckt hu sou, entweder Leit, déi kennen dech schonn, oder et si wierklech Leit, déi si, déi kucken dat, déi si sou, déi wësse guer net, wat. Ech mengen, et ass wierklech Audience 50 plus an esou Podcasts sinn nach vläicht esou 3 Bomien, déi fannen, oh, dat ass jo Ja. e bësse léiwer. Ja, genau, Enger genau. Musek ass vläicht elo Ja, net se gesinn se do déi Saachen, se hu jo och alles gewisen, et war jo och sou, oh, si weisen déi Videoen, déi Ja. Saachen, se schwätzen dat un. Ech war iwwerrascht sou, well ech hat geduet, se wären, se géife sou. Keng Ahnung, ech hat se mat, sinn mat Virurteeler esou eragaangen oder ech hat esou Erwaardungen an dunn esou ech mir esou, fir dat wat et am Fong war, ech hätt vill missen missen de Max maachen, weess de, ech mengen esou. Ech mengen, dat ass kënnen. Ja. Mee Dan Sprung fand ech wierklech. Mee voilà, à la fin, wou ech och vun hunn ech och mat eenzel Leit gesot an si waren all der Meenung, esou, geil, gitt hinne mat Respekt, sief frou, dass du do bass a fäerdeg, gëss vläicht nach eng Kéier invitéiert, mee elo soen ech och esou, also vill Dinge mécht et net, soen éierlech. Nee, mee dat ass einfach cool, dass de Dat war einfach cool, voilà. Seng Erfahrung. Genau, an ech fand och cool, fir och mat aner Saachen, du kanns och eenzel mol féx zu eppes soen an deng Meenung iwwert eppes soen a schlecht iwwert eppes schwätzen, wann s de vläicht am Recht bass oder net, wéi och elo mat Quest, dass ech gebucht gouf, fand ech top, dat mécht mech frou, dat heescht fir mech sou, ah gar, du kanns awer soe wat s de denks iwwer Saachen, du kanns och heiansdo Saachen, wou wierklech schäiss sinn, opdecken an et soen an trotzdem gëss de, gëss de gebucht oder trotzdem gëss de informéiert esou. Oder du muss einfach dohinner goen an d'nächst Joer gëss de da gebucht. Voilà, voilà. Si hunn geléiert. Ja, mee dat. Ass deng Musek dann och elo gelaf? Also däi Lidd? Also ech lafen do eemol, dat ass dann, si erzielt mer dann, wou ech dann do war beim Déngen, dat ass dann méindes owes um 8 Auer ass dann eng Stonn spillen se Lëtzebuerger Musek. Oh merci, déck léif. Voilà, an da spillen, an dann, also da muss ech och eppes soen, dann schéissen ech elo, dann followt mär déi Madamm, gell, bass jo beim rtl, dat ass eng Jong, bëss vläicht esou al wéi mär. An da followen ech net zeréck an da gëtt erëm en Follow, weess wéi ech mengen? A weess de wéi ech mengen? Du schaffs bei engem Kulturdéngen, du solls Kultur weiderbréngen, déi Musek spillen, egal ob den den Artist followt oder net, weess wéi ech mengen? An du hunn ech d'Gefill esou, ah elo hunn ech wahrscheinlech net méi gespillt, well ech den net gefollowt hunn, weess de? Dat da sinn ech esou, déi Leit verstinn hiren oft den Hiren Job net. den Job net, hunn ech d'Gefill, dass se vill. Mee dat ass well een hei zu Lëtzebuerg esou no un de Leit ass. Jo, Weess de, an Däitschland, wann do esou Raf Camora géif kommen, géif hatt jo ni op d'Idee kommen, datt hien him muss zeréckfollowen. Nee, Voilà. ja, das war, Weess de. ja. Weess de, an dann, wann s de mer no 6 Méint eng Kéier unfollows, da sinn ech esou, okay, vläicht huet där Persoun einfach net gefall oder seet sech, ah, interesséiert mech och net esou, seng, seng Saachen ze gesinn. Dat war wierklech an engem Dag esou. An da muss ech och laachen, well esou, weess de, wat ass dat fir eng Saach? Ech spill meng Musek an ech éisst, ech, weess wat ech drop schäissen, wann dat eng Stonn méindes um 8 Auer gespillt gëtt. Ma cool, dat ass warscheinlech genau déi Stonn, wou an der ganzer Woch am mannste Leit lauschteren. Mee kriss de dann doduerch méi Suen? Jo, ech muss mech nach ëmmer op SACEM umellen. Ech hu mech ugemellt, mee ech hu meng Lidder nach net erageschéckt. Wéini hutt d'lescht Joer Ech, ech finanzéieren d'SACEM, mä jäi. Du bass Robin Hood. Well ech hunn do bestëmmt, bestëmmt Dausender leien oder esou, oder zwee. Mee kriss de déi och retros? Ech kann, wéi gesot, 3 Joer, elo si erëm vill Sue flöte gaangen, mee dat ass net schlëmm, ech man och esou meng Suen an wann ech enker esou Galère sinn, da bréngen ech Ech brauch Suen zwee eraus an ech schécke meng Sue bei d'SACEM. Elo ass den Denis, dee seet scho esou, ah du Aarsch, mir hu schonn honnertmol driwwer geschwat, mell dat un. Mee effektiv elo, apropos Ech brauch Suen, mir hu virdrun kuerz iwwer däin Album geschwat, wou mir nach méi am Detail dran aginn, drop aginn. Dat eent ass e Mixtape, dat anert ass en Album. Wëlls de enker fir d'Leit, an Fir mech. du has och d'Fro virdrun, Mir kënnten déngen. kuerz erklären, wat den Ënnerscheed Vinci, wann s de elo nolauschters, voilà, Leit wäerte guer net verstoen. Ech hunn mäin éischten, de vu Schëffleng bis op Esch, den éischte, gell, 2019, dat sot ech, dat ass e Mixtape, Okay. gell? Mee am Fong ass et en Album. Ech mengen och. Mee ech sot de Leit, et wär e Mixtape. Firwat? Well ech et witzeg fannen, well Leit souwisou schäisegal ass. Well bei Spotify steet, ob se 4 oder 5 Songs erausbréngen, steet ëmmer Album do. Voilà. Elo, ech hu mar de Vinci gesot, ech bréngen e Mixtape, ech bréngen en Album eraus, mech nennen Mixtapes, awer dann hu mer eis grad gelacht. Mee am Fong ass schäisegal dann fir d'Leit. Dat ass am Fong schäisegal. Mee sou fir, wann ee mech elo, wann ech mech erkläre wëll, zum Beispill elo Ech brauch Suen, dat ass e Mixtape, wësst Der. Dat ass rien à foutre, do hunn ech all einfach lauter Songs geholl, wou ech ni wollt erausbréngen, ech sot mer einfach, ob déi elo do op mengem Rechner leien oder ob ech déi elo droppen an iergendwelch Leit feieren do e puer Songs a kréie e puer Streams oder an ech kréie Suen, krut ech och. Da sot ech mer, voilà, dat war de Move, ech brauch Suen, ech hu wierklech nëmme Sue gebraucht dee Moment an dann hunn ech dat gemeet. Dat heescht, dat eent ass mat Häerz an Nee, dat Album anert ass am Fong, nee, Album ass am Fong, dat huet e bëssen e Grondfuedem, och am Fong mat ophuelen, wou s de et ophëls, mat weem s de produzéiers. Dat muss schon, dat ka lo net all, kann net all Beat vu Youtube sinn, weess de, esou Saachen. Fir de Konzept oder roude Fuedem. Genau, Konzept, voilà, Schëffleng bis op Esch ass nach ëmmer Album an dann nach, esou wéi et verschafft ass, also net richteg verschafft wéi en Album esou, mee dat hänkt erëm vill zesumme mat, mat de Leit, also wéi mer halt schaffen an mat, voilà, wéi eng Moyene mer hunn. Mee am Fong dat ass, dat ass en Album esou. Mee dozou, mer schwätzen nach méi driwwer iwwer d'Album, gell? An dann halen ech mech e bëssen zeréck, well do hunn ech och nach. puer Saachen ze erklären. An Mixtape op der aner Säit ass am Fong einfach just eng Usammlung u Songs, einfach hei bau, gönn dech, huet einfach verschidde Songs. Ja, ja, ja. Schon eppes bäigeléiert. Naja, hues schon eppes bäigeléiert. Also, nach eet mer op den Album ze schwätze kommen, hunn ech mer och sou, wéi gesot, eng Kéier kuerz däi YouTube ugekuckt. Well Lame ass zum Beispill ee Song, deen ech perséinlech iwwer gär hunn, mee et war scho wéi virun zwee Joer oder wéini hu mer geschwat, kennen ass nach ëmmer ee vun mengen Lieblingssongs vun dir. Dat ass een krasse Song. Maja, voilà. Wann ech dat elo kucken, ech kréien esou, dat ass wierklech Klassiker, Klassiker, an ech kucken dat, sinn ech och esou, wow, rau, weess de esou. Ja. Dat war scho Maja, krass. an ech fanne Lame geet e bëssen an déi selwecht Direktioun. Ass da sou méi sou selbstreflektéiert, e bësse méi deep, esou. An do hunn ech mer esou puer kleng Quotes rausgeschriwwen, wou s de vläicht esou kanns e bëssen elaboréieren. Cool, ja. Bon. Éischt Déngens, an da gi mer schonn direkt op ee vun den Hard Topics, meng ech, vun haut an, Ech brauch déi Suen, ja féck de Fame. Esou, ech mengen deemools, vläicht och nach haut, esou e bëssen de Mindset. Also éierlech gesot, an der Lescht, et ass gutt, mee ech kann néierens méi, wierklech néierens méi higoen, wou wou mech keen ukuckt, esou for real. An voilà, dat ass och e bëssen den Déngen, ech kéint dat manner hunn, Éierlech gesot, well wann ech bësse krank sinn dënschdes an ech muss um 6 Auer an den Delhaize, ech gi mer gär Thon kafen, keng Ahnung, an da muss ech mer iwwerleeën, gell, ech kann jo net wéi e Cracky dohinner goen, da maan ech mech vite fait flott fir an den Delhaize, weess de, esou Ah sou, krass schon. Ech war net, net well ech insecure sinn, mee es ass einfach esou, do ass iergendee Panne mécht e Video, e laacht oder esou, weess de, an ech wëll einfach, dat ass einfach, dat ass esou den, den Twist e bëssen, domadder muss een halt liewen. Oder et seet ee sech, gah, schäissen drop, ech gi sou wéi ech ginn, mee da soen ech mer esou, Ja, schon mal zwou Minuten oder Stonn eng Mutz un, weess de wéi ech mengen? Sou Mask a Mutz? Iwwer, iwwer d'Hoer, nee, Mask net. Mutz? Nee, weess de, ech gi lo net, wann ech krank sinn oder sou, ja, dann sinn, hunn ech da keng Crème am Gesiit oder sou, weess de, an dann bevir ech ginn, sinn ech mer sou, ah ja, ka, kuck, kuck, dass de e bëssen anstänneg ginn, esou. Dat zackt an voilà, da, ech maache méi mat Sue wéi mat Fame, obwuel ee mat Fame och ka Sue maachen. Hei Ja, genau, das am Land gëtt jo ëmmer gelaacht, wann ee seet, dat ass e Fame. Weess ech mengen, esou, ah jo, ass jo kee Fame. So Tom, ech war gëschter mat mengem Hond, dem Bello, beim Déierendokter, well hie war krank. An ech si mega frou, dat ech déi Assurance bei AXA gemaach hu fir d'Hënn a fir d'Kazen, well soss wär dat mega deier ginn. Déi gutt, dat ass interessant, well ech hu selwer eng Kaz, d'Micky, an déi muss och ultra oft bei de Veterinär. Wou kann ech mech informéiere fir vun AXA déi Assurance do? Ma du kanns einfach op de Link ënnert dësem Video klicken, da kënns de direkt op hir Websäit. Ok, nice. Mee et ass och iwwer mäi Mindset an bon, also mir si jo net Fame, mee esou ech wëll einfach am Fong just sou meng Sue maachen, Business maachen an vu mir aus ka kee Mënsch op der Welt mech kennen, dat ass mir ganz egal, ech wëll einfach sou Jo, genau, a Rou gelooss Ech mengen, dat ass vill méi einfach wann net. Business Dat gëtt och keen, keng, dat gëtt der eenzel mol eng Genugtuung vläicht, sou am Ufank ass dat cool, war och fir mech, wann een da keng Suen doduerch kritt, an dat ass halt sou dat wat ee kritt bëssi, dann ass en och domadder sou zefridden. Mä mee een, du sees jo, du mam Fame kees der näischt. Kees der vläit eng eng gratis Nuddel bei iergendengem Italiener, well säi säi Jong dech kennt, weess de, mee. Gëtt mir souguer guer näischt, muss ech soen. Heiansdo gi mir eben esou keng. Däi gëtt jo och bestëmmt heiansdo erkannt. Ja, heiansdo schonn. An ech muss wierklech soen, esou, et gëtt mer guer näischt. Also ech si sou, Ech sinn, ech ja. sinn ëmmer déck esou. Grateful. Grateful, Ja. awer och e bëssen uncomfortable, weess de. Da maachen ech sou, wéi s de sees, eng Foto. An dann ass sou awkward silence an dann froen se, ja, wat ass dann deng Lieblingsepisod? Weess, dat ass net sou, dass ech Wéi mëss du dat? Ja, wat schwätz du mat de Leit? Bei mär ass et e Schaassen, wann ee mech ukuckt an näischt seet. An dann hunn ech schonn eenzel mol da, dann trëppelen ech, ech mierken et direkt, ka kee mer eppes soen, also ech mierken direkt ob, ech kommen an de Raum, ech weess direkt ee Bléck zu Bléck, déi déi kenne mech iergendwéi. An dann, wat ech haassen, ass wann ee mech einfach ukuckt fir en Autobus an se soen mech esou, ass eppes esou? Oder lescht Kéier war esou Jong an Bal war sot ech, wëllt der mech elo kläppen alleguerten? E bësse méi jonker, gell? Bal, Nee, was du Bazooka Boots? Sot ech, ja, so, wëll mer eng Foto maachen? Ja, okay. Oder wann ech iergendwou laanscht ginn an da rifft iergendeen, Bazooka! Oder da weess ech net, wéi et gemengt ass, wësst der? An da ginn ech och einfach zeréck, soen ech, wat ass? Wësst der? Ja, ja, du bass et jo, gell? Dann sot ech, ja, da so moie wéi e normale Mënsch. Voilà, dat hunn ech gär. Oder hal deng Maul einfach, wësst der, wéi ech mengen? Da kuck, oder probéier onopfälleg ze kucken. Mee wéi mëss de et, wa lo ee wierklech fein bei dech kënnt? Easy, soen ech him, nee, wou freeë mech, dass de meng Musek lauschtert, ech hunn dech déck gär, weess de. An dann maache mer eng Foto mat him an dann huet Vläicht misste mir méi gehypt ginn. Schéinen Owend. Ech sinn net gehypt, weess de, dat ass jo normal fir mech, mee et ass einfach, ech si jo een awer liewensfroue Mënsch, esou, weess de, ech si lo net mega anti-social, esou, och fir de Leit dat méi einfach ze maachen. Sinn einfach. Naja, well si si jo am Fong déi méi Voilà, e bësse sech mussen trauen. Ja, do musse mir nach besser ginn, well mir sinn da méi esou. Mir si och, wéi s du sees, am Fong keng schei Mënschen, am Fong liewensfrou Mënschen. Mee där hutt dat vläicht och net esou erwaart. Dat ass e bësse méi als Rapper, hëlt een dat e bësse méi esou vir oder als Persoun, wéi ech mech ginn. Ech maache jo och méi esou mech am Public wéi där, gell? Voilà. Mee dat kënnt mat der Zäit einfach. Am Ufank war ëmmer all love, dat ass nach ëmmer all love, ëmmer bei mär. Et ass just heiansdo, ech haassen dat heiansdo, da ass een och e bësse paranoid, esou vläicht wéinst Geschicht vu fréier oder esou an da weess een net, Oder wa Leit, wann ech déi T-Shirte brénge bei d'Leit oder iergendee Juck schreift mär, Jo, bréng T-Shirt, bréng der 3, L, L an XL. An duerno kommen ech dohinner, ginn ech eraus, gett ech den 3 Jucks iwwer, weess de, ech mengen, ech an hunn ech da meng deier Jackett doheem gelooss. An ech soen, ma wa se mech beinzen, dann huelen se wéinstens déi al, weess de. An dann soen se, sinn dat einfach Fans, weess de, ech mengen, mee dann huet ee sou einfach e bëssen ze vill sou déi, déi Geschichte wou en heiansdo méi oppasst, weess de, well sou naiv sinn ech och net méi, datt ech elo. Well wat wär ech egal, wann ech net gäert, bon, ech giff och net drop erafalen, mee wann ech iergendee wou dat giff maachen, ech giff beim Fake Profil iergend eng Zeen maachen, weess de, ech giff soen, komm hei, komm, ech hunn 3 T-Shirten an da giff et batsch goen. Vläicht hues scho sou Saachen erlieft awer. Wéi mengs de? Sou negativ Erfahrungen. Ma ja, normal. Mee et giff een dech awer och esou fannen iergendwou, nee? Wann ee wéilt. Wéi mengs de du negativ Erfahrungen duerch T-Shirten an esou? Nee, nee, genre, nee, nee, A mengem Liewen? Nee, nee, genre, genre effektiv esou Leit, déi der opgelauert hunn oder weess de, dass der da krut. Ja, ja, ech hunn och scho Leit opgelauert. Dat ass heiansdo, wann s de mengs, du misst dech am Milieu heiansdo ronderëm dreiwen. Okay. Dat sinn halt esou Saachen. Mee dat och näischt Cooles an dass, dass, dass onangenehm, wann ee weess, esou vläit wëlle Leit eppes Schlechtes, weess de. Ja, dorop hat ech guer keng Meinung. An dowéinst wëll ech och kengem méi eppes Schlechtes, well. Esou vill Freed dat engem vläit engem mécht, esou fir engem fir een opzelaueren an hei an do, well dat kënnt ëmmer zeréck, hält ni op, dat gëtt net fair gespillt an een vergënnt nach méi aner sinn, esou konzentréiert een sech op sech, verteidege mécht een sech nach ëmmer méi elo offensiv elo ugräifen oder sech Problemer siche goen. Also dat ass wierklech domm am Fong. Also näischt fir E puer Leit déi brauchen dat, wësst der wéi ech mengen vläit. Mee et klaut just Energie vum Klaut, ma ech, genau, ech hu gemierkt dës Joer, dëst Joer zum Beispill, Ech war Focus fir mech. Ech hunn och, hat och heiansdo kéinte mäi Bak op doen zu puer Saachen, mee da sot ech ëmmer esou, looss dat, et ass ni iergendeppes wou op mech komm ass, wou ech, wou ech misst. An dëst Joer ass et, wow, ass et top gaangen. En plus elo d'lescht. Lescht puer Méint ware fir mech mega. Ech hu wierklech Deeg gehat, wou ech kann, voilà, ech konnt wierklech normal liewen, ech konnt esou Saache maachen, ech konnt iergendwou higoen, ech konnt mer Saache kafen. An do sinn ech och esou, dat huet och vill domadder ze dinn. Well am Ufank, wou ech am Game war, hunn ech och vill gestänkert, muss een och éierlech sinn, wësst Der. Wat jo och fair ass. Jo, jo, mee muss ech och net wonneren. Voilà, wann, mee et sinn och net dowéinst elo Saache geschitt, et sinn och aner Saache geschitt, weess de, elo net wéinst Rap, mee, mee voilà. Mee dëst Joer bass de schonn am beschten drop bis elo vun alle Joren, oder? Maja, iwwer. Wann effektiv, wéini war dat, lescht Joer oder virlescht Joer? Virun zwee Joer. Virun zwee Joer bass de e bëssen down. Corona, wou Corona eriwwer ass, hunn ech, ech weess net, ob ech dat lescht Joer scho sot, mee dëst Joer ass mengen ech, war déi éischt richteg Corona eriwwer, gell? Ufank vum Joer. Dach, dach. Ech weess guer net méi, wéini dat war. Ech mengen, mee bon, schäiss drop. An bei, bei Corona war einfach, wou ech scho gemierkt, dass ech zwee Joer laang all Dag am Fong mech dohinner geduet hunn an dass dat mech erofgezunn huet. Mee huet dat dech sou krass erofgezunn? Mee ech hunn net geimpft, guer näischt an mir fänken elo net den Déngen un, ne? Mee fir mech ass dat, also dat war crazy wat ofgelaf ass, dat war crazy wat ofgelaf an dass sech haut kee méi hannerfreet, weess ech mengen, oh war, war alles esou, oh oh an ech sinn do, ech hat Deprime, ech schwören der, an da war alles, mäi Business ass mal gaang, war, konnt keng Concert maachen, guer näischt hei an do an dann war eben nach déi Zeen, Corona, wou wou ech mer Gedanken driwwer gemeet hunn, wou ech mech informéiert hunn, wou ech gekuckt hunn, wat ass déi Zeen, well fir mech war dat net alles esou wéi et war a fir mech, voilà, geet et drëm, bevir een sech gezwonge gëtt ze impfen, gell, dann gëss du gezwongen däin Immunsystem héich ze maachen, weess de, wéi ech mengen, esou Saachen. An dann, dat war fir mech mega de Kappwéi an dann mäi Business konnt net goen, schwéier, weess de, an dann dat war, wéi wëlls du net an eng Deprime kommen? An ech war zu Berlin scho wou ee gär ënnergeet an bon, ech hu mech gerappt kritt, ech hunn do och puer Gutt Saache sinn alt entstan, musikalesch zum Beispill gesinn, mee mär ass net gutt gaangen do, also wierklech net. An dat war ech jo och, sinn ech och real, war ech hei an dann sot ech dat, gell. A lo, duerch esou Säit, Zäite muss ee goen, léiert een dorausser an dëst Joer kann ech, ech hu esou vill geschafft wéi nach ni dëst Joer, ech hat esou vill Erfolleg dëst Joer wéi nach ni a voilà. Well do mat Corona, just fir, also ech wëll dat Thema och net opmaachen, mee do war ech esou brav d'Schof an et ass mer sou e bësse sou. Ja, ech sinn elo och sou, fuck, also ech hu mech impfe gelooss, mee well ech mer geduecht hunn, mat all de Studien, déi elo erauskënnen, et schwätzt einfach keng Sau driwwer, sou mat den. Et ass schonn alles iwwersaturéiert an d'Leit wëllen net méi wëssen. An dat ass dat, dat ass net schlëmm, dat ass och verständlech fir mech och, mee ech kucke mer déi Saachen net méi un, well ech dat all Dag, ech hunn, well fir mech war et net, jo jo, ech impfe wéi bei de Bäcker, hackt et nach bei där, weess ech mengen. An dowéinst, a lo, dat ass eben, voilà, wou ech mer och soen, esou, wéi kanns de sou zwee Joer esou, wéi kann dat esou däi Liewe beanträchtegen an duerno, oh jo, et war awer net esou an dat war net esou an et ass vläicht awer aus dem Wuhan Lab oder oh jo, du wësst der, esou Saachen. An da Leit, jo, ass och schäisegal. Maja, mee et ass dat, am Fong, dat weist einfach, wéi déi Leit ticken an ech einfach, Voilà. weess de, sou, dat ass esou eng kuerz Zäit ass dat sou ultra am Fokus. An da kënnt de Ukrain, da kënnt de Gaza, an d'Leit soen, oh yeah, anti-dat, yeah, gitt iech impfen, jo, gitt an de Krich, gitt net an de Krich, weess de. A fir mech ass dat ëmmer, gell, dat ass net, weess ech, keng Dénger ginn, mee. Nee, mee ech weess, wat s de mengs, mee och do, weess de, sinn ech nees esou, dass fir mäi Seelenfridden war et einfach méi easy an et huet mer méi Energie, méi Energie gesaved, dass ech mech einfach impfe gelooss hunn. Dat 100 Prozent. Dat, an ech kennen och keen, wou ech geimpft hunn, wou elo gestuerwen ass. Weess ech net, net dass elo mengt. Vläicht iergendwann, an 10 Joer. Voilà, ech soe just, dat war fir mech jamais. Fir mech, dann häss de mech kéinte keng Ahnung wou asperren, ech hätt dat ni geleeft. Weess de, esou wéi wéi een dat muss maachen. Déi Würde hunn ech esou an ech kommen och aus enger Famill esou, jo mir wësse scho wat Gesondheet ass, wou mir passe schonn op, mir wëssen och wat Medikamenter, d'Pharmaindustrie ass schonn, dat ass eng Industrie, okay. So, äh, Hues du Painkillers gekuckt op Netflix? Nee. Mee ech, ech kucke ganz vill Dokuen hei an esou, ech kucken méi vill Dokuen op Youtube, sinn net schlau. Nee, mee schäiss op dat Thema. Jidderee bless, ech hoffen dir sidd alleguer gesond an dat ass wichteg. Genau. Ma hei ass perfekt, am Fong mussen net vill drop agoen, well mir hunn schonn thematiséiert. Elo sinn ech eleng a mengem Lach, ass genau dat, oder? Ja, ja. An wann s de an dengem Lach bass, dann bass de och eleng, oft. Maja, ech ginn de Wee eleng, wat soll scho geschéien? Am Fong awer, also ech kennen däi Privatliewe jo elo net esou krass, just déi puer Kéieren, wou mer telefonéiert hunn a sou, an du waars grad zu Bonn. Nee, zu Berlin. Zu Berlin. Hu mir telefonéiert? Nee, zu Bonn waars du net eng viru puer Wochen. Ah. Jo, wou mer iwwer Podcast geschwat hunn. Maja, maja, weess de sou. Mer net iwwer mäi Liewe geschwat. Nee, nee, mee fir wat s de do waars, ass Privatliewen. Also du waars einfach. Zu Bonn, Bonn, ginn, Bonn ginn ech ëmmer fir, ah, fir mam Denis ze schaffen. Ech piipsen einfach. Kanns du piipsen? Ja, ja. Okay. Ma du waars do mat. Ah, genau, ja, ja, dat huet elo keen Déngen. Ja, Nee, nee, ja, ja. just déi, dat si sou déi minimal Saachen, déi ech iwwer däi Privat. Ja, ja, genau, ja, ja. Okay. Ah, dat kéint ech och elo hei soen, mee Okay. ech soen, Ech wosst kritt dat net. trotzdem. Ma ja, ech wosst net. Dat war déi krass. Ja. Oh, Leit dat wëssen, oh, Ma déi Folg 10.000 Views huet, entpiepe mer dat. Mee voilà, dat heescht, sou vill wësse mer net. Ja. An ech hunn awer geduecht, sou, dass de däi Wee net eleng gees, mee dass de e puer Core Leit ronderëm dech hues. Jo, du stier, du gëss gebuer an du stierfs eleng, weess de, egal, egal wéi. An ech hunn vläicht och esou e bëssen traumatesch, mee net mega traumatesch, mee ech hu scho e bëssen Traumata esou mat esou, ech war ëmmer ganz, esou ganz loyal an hei an do an dann esou gouf et gebrach op Kollegen, der hei an do war an dann réicht sech dat esou an. An ech hat och, an dann hat ech oft d'Gefill, ech hat jo och déi Zäit wou alles gutt war an do war jiddereen do, an interesséiert sech jiddereen op alles ageholl, gell, Kollegen, méi no Kollegen, Frëndin oder Elteren och, gell. Ja. Ma ja, dat ass jo fir si och méi cool, wann de Jong vill ja. hei an do, dann ass ja, ja, ja. Awer net sinn, wa mat dem Schäiss gutt schaffen. An dann ass man net, dann ass een alleng, weess wéi ech mengen. Sou, sou erkläert. An fir mech ass dat, Voilà, gell, do muss ech schonn sech drop astellen, esou hänkt of wat ee mécht, esou, mee an mengem Fall, also ech si scho sou en einsamer Wolf heiansdo, weess de, ech sinn een, ech si gäre mat Leit, ech hunn och elo vill geléiert, esou einzel ass och gutt, net ëmmer mat Leit ze sinn, esou, mee fir mech ass dat, war dat esou en Hip-Hop-Gedanken, mécht een dat zesummen, jiddereen versteet meng Déngen, mee et huet bal keen weess wéi et war iwwerhaapt fir op mäi Stadium ze kommen, dat heescht déi hunn déi déi Erfahrunge schonn net gehat an déi waren einfach do dobäi an da kanns du och net esou béis sinn, wann dann eng Kéier brécht. well si hir eegen Erfahrung musse maachen oder hei an do oder esou. Voilà, dat war dat ass e bëssen den Ding. Do muss ech soen, well ech sinn och esou e bësse wéi s du, esou esou zimmlech loyal, esou an ech muss soen, zum Beispill elo eng Kéier, esou ech sinn iwwerdankbar fir esou eis esou Core Group, déi mer hunn. Ech hu esou 6, 7 iwwer iwwergutt Kollegen scho säit ëmmer am Fong, weess de, esou an an all Stadium vu mengem Liewe esou hu mer et fäerdeg bruecht fir weiderhin zesummen ze Heescht net, dass ech, weess de, ech hunn och e gudden Zesammenhalt mat puer, awer wierklech ganz, ganz zesummegebrach an. Ech wollt just eng Kéier vun dir e Kompliment maachen. Ja, ass gutt, dat ass ganz wichteg, dat dat och Kollegen ze soen. Mee och, Ja. Och och gëschter mam Denis, och dir super Gespréich. Och dir eng Kéier esou einfach eng Kéier Merci gesot, dass de all Joer nees heihinner kënns an vun Ufank un. Ech sinn een, ech sinn een, ech vergiessen net an ech si ganz, ganz dankbar. Ma mir d'selwecht. Ech schwören op Du hues eise Podcast eröffnet. Ja. Also, du häss och net missen. An ech maachen et elo haut fäerdeg, wann ech Och. Fuck. Ja, an dat ass och cool, dat och, voilà, vun Esch, esou kritt ee mer en Häerz, wann ee mer dankbar ass. Wësst Der, wéi ech mengen? Ja. Esou, oh, fir Klengegkeet, muss net ëmmer engem Aarsch lecken. Ech sinn och heiansdo een, well ech, well ech dat gäre selwer gesot kréien, soen ech Leit heiansdo honnertmol Merci fir eppes. Wësst Der, wéi ech mengen? Wou ech wierklech frou, just fir datt se wierklech wëssen, mat vollem Häerzen, datt ech wierklech dankbar sinn, gell? Well et gi vill Schwäileit op der Welt an hei an do, wou, wëss de, wou dat net esou fillen a wou der, haha, wou hir, hir, hir Minn ass dat, awer am Häerz denken se net esou. A wa mär, wann ech engem eppes soen, esou, dann ass schonn, ass scho sou gemengt, ja. Ja, dat krut mer och scho e puermol mat, effektiv esou, elo net krass, mee esou e puer Leit, déi ware sou am Podcast iwwerfein an am Nachhinein waren se dann net esou fein. Ja. Ja. Ja, léiers de och kennen, effektiv, sou duerch sou méi Saache maache léiers de och méi. Ech war schonn en, ech war esou naive Jong e bëssen an dann hunn ech eppes geschafft an do ware vill Leit an dann krut ech halt och vill op den Deckel, sou weess de wéi ech mengen. Well ech sinn halt opgewuess mat elo net all deene grousse Problemer, datt ech elo esou schonn taktesch duerch d'Welt gaange sinn, well ech hunn dat elo vläicht méi fréi oder méi spéit och wéi anerer geléiert, sou e bëssen. Maja, hei ofschléissend zu deem Lidd, Fick déi fake friends, si si sou lame. Passt. Ja. Ja. Lame ass. An dann, eet mer nach, also eet mer op däin Album aginn, wollt ech nach ganz kuerz just Gëlle Mëtt, well ech dat Lidd och iwwergäil fannen am Fong. Ja. Du hues am Wéi Fong soll an der Gëlle Fro, Gëlle Mëtt. Ech hu just verléiert. Nächst Lidd däerfs de gär Gëlle Fro nennen, wann s de Inspo brauchs. Ech wollt, ech soll dat net. Kënne piipsen. Okay. Mee voilà, éischtens emol fannen ech gäil, bësse lame, ganz anere Vibe wéi Gëlle Mëtz, ganz anere Vibe wéi Fake Fucked Up Shit. An du hues déck vill verschidde Genres, wéi och d'Leit soen an der Lescht. Also dat fannen ech gutt. Jo, ech probéieren, ech, ech, weess de, ech soe mer net esou, ah, ech man elo dat doten a wann dat gutt geet, man ech dat, weess de, ech man ëmmer, ech, bau, ech man dat fäerdeg. A mäin Haaptkär ass ëmmer Sou wéi Raven, sou wéi Gëlle Mëtt, sou wéi M9, all déi Saachen. Dat maachen ech ëmmer locker hei an do, mee dat kënnt och net ëmmer, wësst Der wéi ech mengen? Ech kann, dat ass dat, well ech erfannen dat elo net. Dat heescht, also voilà, mäi Liewe mécht, mécht meng Musek esou an kënnt ëmmer erëm e bëssen op dat nämmlecht eraus am Endeffekt oder sou. Gutt, do war mäi Liblingszitat oder meng Liblingsline, Ech maache vill falsch, maache vill richteg, am Fong méi falsch, mee et ass net esou wichteg. Vum Album ass dat, gell? Gëlle Mëtt? Vu Gëlle Mëll? Ah jo. Ja. Bei Gëlle Mëll. Ah, das war. Dat ass esou e Gangster-Song. An déi Line ass schonn, dach, fëmmen fir d'Zweet, vergiss meng Elteren, hir Gebuertsdag fir d'Zweet. Och, ja, dat, déi hätt ech soss geholl. Mee déi, esou Saachen hunn ech gär, och a sou engem Song, wann s de sou, am Fong hunn ech ëmmer gär, wann s de sou e bësse selbstreflektéiert oder e bësse méi sou melancholesch slash deep. Esou wéi bei deiner Jackett. Ja, genau, ja, ganz genau. Ja. So mein, aus menger Famill so, gell, dat ass dat bönnertst Lidd, wou du jemals geméit hues. Dat geet just ëm deng Jackett. An awer, dat zitt bestëmmt iwwergutt, gell? Ja, ech bréngen de Freiden äh, kënnt den éischte Kéier, wou Lëtzebuerger Song geremixed gëtt, ja, an vun engem Däitschen a vun engem Éisträicher, vum Ruski a vum Dior Tag vun Éisträich. An do sinn ech iwwer stolz drop. An well fir mech weist dat einfach erëm, dass ech et och drop hunn an dass aner Leit dat aus engem anere Land feieren an dass si dat einfach fir mech e Remix maachen, dass ech dat ka posten als mäi Song an esou. Mécht mech iwwer stolz an well dat bestätegt mech e bësse sou, voilà, dass ech do si wou anerer net sinn halt. Generell däitsch an éisträichesch dann eben och Connections sinn bei dir? Oh, mir hunn Connections, wéi ech scho virun 10 Joer sot. Mir mussen net driwwer schwätzen, flex net. Ech, ech sti fir mech do an där wäert alleguer gesinn nach wat kënnt oder wat net kënnt. Voilà. Mee dat allerwichtigst fir alle Artisten, ech schwéieren lech, dat allerwichtigst wat ass, voilà, du muss de Gas sinn. Du kanns net bekannt gi wéinst engem aneren, du kanns net däi Wee maachen. Du muss ëmmer, du muss de Gas sinn, mat deem Leit wëlle connecten, a wann e bësse méi laang dauert, dat ass dat allerwichtigst. A wann s de elo an där Schinn bleifs, sou wat sinn effektiv sou konkret Saachen, wou s de géifs de Leit recommandéieren? Fir mech ass et, an ech mengen dat agrees de, authentesch sinn, sou deng Saach maachen. Jo, dono wann, wann däi, wann, wann s de sou authentesch bass, dass de sees, sou jo mäin ganzen Konschtdéng ass en Image an dat ass net authentesch, jo dann ass dat och valid, weess de wéi ech mengen? Mä muss och, voilà, ech soen esou, authentesch ass ëmmer esou eng Saach. Fir mech funktionéiert dat super, weess de wéi ech mengen? Och dat keen Image ass mäin Image, weess de, sou mäin, dat ass awer en Image, weess de wéi ech mengen? Sou kann ëmmer an voilà, authentesch ass esou, jo, jein, also am Fong schonn, deng Musek muss schonn, ech mengen funktionéiert besser wann s de et authentesch méchs, dat géif ech scho soen, jo. Dat ass och méi einfach fir dech. Fir puer Leit ass et net méi einfach, gleef mer, fir puer Leit ass et méi einfach iergendeng Geschicht ze erzielen. Ja, mee ech mengen esou fir, bon, du kanns natierlech effektiv och eng Et muss een am Reine mat sech sinn, fir datt en authentesch ka sinn, fir datt en dat dono och ka erausbréngen, weess wat ech mengen? Ja. E puer Leit sinn net am Rengen an se kënnen net authentesch sinn, well da gi Leit wëssen, wat se fir Pigeonen sinn, weess de, dat heescht si maache sech eng kleng Image-Dengen oder si hu sou e krassen Image entwéckelt, wou wou funktionéiert a wann se dann authentesch wieren, hätten se wahrscheinlech net méi esou vill Erfolleg an dann hu se déck vill am Twist an dat wosst ech vun Ufank un, ech war direkt schnell virpitéiert, schnell vir, du gëss iwwer Bekannt an hei an do an du bass net dat was du bass. Wëss wéi ech mengen? Du kanns och, dat ass der déck mal esou. Wëlls dach eng normal Story maachen hei an do, wëss wéi ech mengen? Wëlls der net erausgoen an Angscht wa Leit dech gesinn. Dowéinst, ech treffe mech mat Leit, ass mer ganz egal wou iergendee wou mech gesäit, weess de, ech sinn ëmmer ech. Ech sinn, ja. Ginn awer och net vill richteg grouss Rapper déi just mat Image grouss gi sinn. Wéi gesot Kollegah ass vläicht eng Ausnam, mee wann s de kucks all déi, weess de, sou déi richteg. A mee fréier sinn der ganz vill mat just Image grouss ginn, gleef mer, Bushido, Bushido, ja. Wann s de, also. Flair ass dowéinst ëmmer fir mech Flair den ee vun den aller aller krassten aller aller realsten och wann ech seng Musek ech feiern dat schon eng Zäit net ech lauschten dat net mee heen säi ganze Wee an esou einfach ultra krass an dass Leit dat net respektéieren. Säi Wee jo, säin säin Hustle effektiv. Wéi firwat net respektéieren? Ma hien ass en Däitschen wou an am Kanackenland Däitschland do Kartoffel do dann och Gangsterrap gemeet huet, weess de. Hien huet hien hat déi Zäit och erlieft, mee hien ass en Gars vun der Strooss an hat um Zéien erlieft, weess de wéi ech mengen. Hien huet vläicht keng Droge verkaf, mee dat heescht nach net, datt e keng keng rappen däerf, weess de wéi ech mengen. Wann ee weess iwwer wat ee rappt an dat, mee voilà, ech hunn och ech fillen dat wat och well ech well ech bëssen esou de Wee identifizéieren, ech war ëmmer den Lëtzebuerger, ech hat ëmmer d'Gefill ech muss mech rechtfertege bei anere Leit, firwat ech dann déi Musek maachen oder ech ginn, ech hunn och oft d'Gefill, dass mech da sou aner Leit manner eescht huelen, esou, ah, hie ass de Lëtzebuerger, mee egal, et ginn och Juxen, déi fuere mat hirem Papp hirem Auto ronderëm, weess de wéi ech mengen, an déi haten genau esou einfach oder schwéier am Liewe wéi ech, weess de, sou, sou, voilà, dat war och fir mech war dat esou eng Zeen an do sinn ech och esou, ja, dat war schäisegal, weess de. Wéi ass et am Fong, wann s du op Berlin gees an du sees de Leit, wann s de kenneléiers, du bass Lëtzebuerger, wat soen si dann? Se ëmmer béis. Ja. Ja, esou vill kennen se dann net. An. Wéi ass et bei dir, wann s du gees? Ech léieren net esou vill Däitscher kennen. Et hätt jo kënne sinn. Gees jo och op Berlin. Bei eis ass dat eisen Alleinstellungsmerkmal oft, well eis grad interessant mécht an dowéinst connecte grad d'Leit och mat eis an si si sou, si si mol net an eiser, an eisem Business, weess de, ech mengen, dat heescht, mir kënne, si huelen eis näischt vum Kuch ewech, esou, weess de, dat heescht, dat geet scho. Schon easy am Fong, wann du top, also wann du oft, wann du dat mëss, was, dass et gutt ass. Mee voilà, dat war schon, dat ass e Blessing an dat wéi bei alles esou, gutt an eng schlecht Saach, dat ass op alle Fall eng gutt Saach, géif ech soen. Ja. Wann s du net eppes hues, dann géif ech effektiv Nee, komm, op den fänk Album. Album. Mir ass gären. Also, den Album, kee Mixtape, hu mer geléiert. Yes. Also, als éischt mol, du hues genau zwee Features drop, Lolo an Troca. Mhm. Ähm, firwat just déi? Oder wéi entscheeds de, ween, wéi ee Features de mëss? Fir mech ass et am Fong normal, elo et huet sech esou entwéckelt, esou an CV, well et ass vu Schëffleng bis op Esch sou. Wéi domm géif ech mat engem vu Kasachstan e Song maachen. Ja, wär méi wäit ewech. Voilà, mee am Ufank war meng Idee, well ech hat e bëssen d'Gefill, ech war esou, putain, mär ginn duer, e bëssen ëmmer e bëssen d'Gefill, meng Jungs ze motivéieren, weess de wéi ech mengen, an am Fong Leit eropzezéien. An am Ufank hat ech mir iwwerluet, esou, loossen ech mech eropzéien an ech hunn da zwee, dräi krass Features ugefrot an hei an do. Ech krut dann och vill Ja-Sa-, also wéi seet een, Zousoen. Zousoen, mee duerno huet dann awer net geklappt oder zäitlech net geklappt oder vläicht soten se just Ja a wollten net Nee soen, weess der. An, an duerno war ech esou, gell, ech kann, an dann huet eenzel Features net gepasst oder esou. An duerno, voilà, war ech esou, Trocker war schonn, dem Lolo sot ech nach eemol als Rave, war ech esou, Bau, komm dat ophuelen. An ass komm mat Häerz an ech sinn iwwer dankbar och de Jungs, well fir mech dat och de Respekt vun hinne weist, weess de, ech mengen, dass se mech akzeptéieren an hei an do. An dat ass och scho, voilà, Schëffleng bis op Esch, esou, dat ass scho Street, so, ja, fir mech mécht dat am Endeffekt mécht dat esou super Sënn an mat vill anere Leit hunn ech net, hänken ech net, mat hinnen hänken ech, muss ech mengen, so. Okay. Okay. Ähm, ech fanne vun Themen hier ass et sou, well ech meng du hues am Essentiel oder an iergendengem Artikel hues du gesot, datt et manner, ech weess net méi wéi s de et soos, mee manner aggressiv a méi reflektéiert a melancholesch ass, awer nach ëmmer Esch. Sou. Ech fannen elo net, datt et vill manner aggressiv, also ech fannen, et ass nach ëmmer sou, sou Randale, Drogen, Action, weess de sou. An op där aner Säit och Self-Reflection natierlech. Dat ass e bëssen déi zwou War am Welten. Fong genau esou vum Opbau och esou, esou, esou eenzel steif Songs, sou wéi bei, beim éischten Album, weess der. Dat heescht, jo, mee déi schwätzen och ëmmer op Franséisch beim Essentiel, dat heescht, ech mengen, si versti mech net falsch. Gut, nee, nee, et war net essentiell, et war, bon, et ass egal. Ähm, mee en tout cas, hues du sou ee Song drop, deen dee sou underrated ass, deen s du iwwer gär hues, deen awer net genuch Streams kritt zum Beispill? Also ech war, ech war ëmmer 100 Prozent der Meenung, Designer géif déck abgoen. Okay. Deen drëtte Song an dee geet guer net ab. A Stroossegeschichten zum Beispill, dee geet jo vun den aner Songs geet deen iwwer ab. Ja, Also, dat ass och mäin Top 2. Ah, Also Also, sinn ech iwwer stolz drop, well ech hunn dat erëm ganz alleng gemeet, ech hunn dat alleng opgeholl, okay. ech hunn mech opgeholl, ech hunn d'Pausen am Beat gemaach. Bon duerno hunn ech awer mat bei Stroossegeschichten hunn ech awer, hat ech nach e bëssen eppes gefeelt, hunn ech d'Deni geschéckt, sot ech him esou, Gars, wat kann een nach do maachen? Hat ech nach esou zwou, dräi Spuere sou, sot hien, ah, ech maachen dat esou an esou. An dat war och e gudden Song, da hat ech mam Denis. Ähm, voilà, dat huet mech am Fong iwwer iwwerrascht, well et och méi ënnen ass. An voilà, dat ass halt beim Album sou wéi an Rave war am Fong mäin Okay. sou mäin dat passt am beschten, dat ass de Klassiker. An dat hunn ech iwwer krass fonnt. Dat fand ech, dee Song fand ech iwwer krass. Och sou de Flow, de Beat, alles an den Intro hunn ech halt och gefeiert, well dat sou richteg raw ass sou. Was ass deng Nummer eent? Ma Stroossegeschichten oder Olivenolympiade? Ja, dat ass och iwwer krass. Ja. An den, do, mee do war ech sou, dat, dat ass sou ze hard, ze rü. An do hunn ech ëmmer oft d'Erfahrung och gehat, dass am Lëtzebuerg dat net esou ukënnt. Weess de? Okay, okay, okay. Ech muss ëmmer e bëssen e Witz dra sinn an esou. Ech hu Pianic déck geil. Ja, Also Pianic. vum, einfach vum, Och vum- sou fir ze vum trainéieren Ja, oder ja. sou. Ja, dat ass sou en Hustler, Ja, ja. Motivatioun, och Trocker iwwer krass drop ginn. Ja. Äh, ja. Good choice. Ja. Äh, ma hei hunn ech e bëssen d'selwecht gemaach. Ech hu mer ëmmer sou déi Lines erausgepickt, déi mech am meeschte sou gecatcht hunn. Du weess, musse se lo net all ergoen. Du kanns natierlech och deng Ja, ja. pitchen. Äh, bei Cayenne, Kënschtler sinn sou wéi den Tate. Sou wéi den Tate Jones. Ja. Ja. Gréisst un een, du wäers dat wahrscheinlech ni gesinn, well voilà, du kucks déi Saachen net oder keng Ahnung. Ech weess net. Äh, ja, och zum Beispill dee Song, ech soen der nach eng Kéier eppes allgemeng zum Album. Um e krasse Song, sou, mee de ganze Mix a sou wéi et kléngt, ass, gëtt dem Song net gerecht. Okay, okay. An Mierkt een dat och also als. Bah, ech soen mengem Produzent ëmmer, mer maachen Musek net fir Produzenten, ne. Dat heescht, du, si wëllen ëmmer, hm, muss propper sinn, ech dat schäisegal. Ech hunn, ech hunn esou en Ouer vu sou wéi, wéi Äerch an dat ass dat, wat wichteg ass. Mussen déi normal, d'Leit, déi einfach Musek lauschteren, well déi héieren net selbst net eraus. Also ech géif soen, du muss et esou produzéieren, datt et op Kopfhörer gutt kléngt, am Auto gutt kléngt an op Boxen. Ja, Dann ass gutt. Mä kucken, voilà. Mee Kucken muss- einfach ëmmer, datt et iergendwéi gutt kléngt. Ja. An wann ech fannen, et kléngt gutt, dann ass gutt. Mee vläicht komme mer elo schonn dozou, den Album, ech wëll net iwwerdreiwen, mee deen ass esou zu 80 Prozent just fäerdeg. Ah ja? Ja. Dunn mir haten den Ukënnegung déck fréi gemeet, mä och déi éischt Kéier e bësse Sue gefrot, well ech hu sou zwee Jungs, déi am Ufank gemeet haten, hunn ech nach een, wou Suen nach ugefrot huet, sou wéi all déi aner maachen. An bon, krut mer da e puer Bales an dowéinst misste mer schonn déck fréi e Projet erareechen an hei an do an da misst dat ukënnegt an dann war Fakt, ech sinn déck spéit komm an dann misst ech eng Woch dono dat maachen an dann eng Woch viru mengem Release geet den Denis einfach Vakanz an mir waren nach net fäerdeg. Voilà, weess de, sou Saachen. An dann An dann ass mäi Kapp einfach, voilà, wéi mer virdru schonn ugeschwat hunn, esou, mir waren, mir hu schonn alles ausgeschwat an et ass gutt a Saache geschéien och an dat ass och net schlëmm. An da war ech esou, oh, ech kann, ech kann dat jo vun hei maachen. Sot si, ja, du bass a Vakanz, dat ass mir awer schonn onangenehm dech ze nerven, weess de wéi ech mengen. An do, do verlaange, sot ech him esou, ah, do verlaange ech awer, dass een do ass, weess de, bis op de leschte Moment. Esou, esou Saachen. Bei Rolli feelt, feelt zum Schluss d'Hook nach eng Kéier. Dat ass am Fong ee vu menge Liblingssongs esou och am Endeffekt e bëssen. Äh, Häss de zwar net kënne copy-pasten a verschnëllen. Gouf einfach net gemeet, gouf einfach verpennt an duerno am Fong lauschters de enker alles zesummen, also Saache falen der op an et war esou een, wat der huet keng Ahnung wéi wéi krass dat war, mat alles Cover hei an do, Mee mee dat ass krass, mengt ee wann s de esou wierklech en Album rausbréngs, dann ass alles perfekt, ass alles esou op den Detail esou. Ma ja, mee dat ass och e bësse wéi meng, wéi mäi Gefill och hei zum lëtzebuergeschen Déngen ass an esou, gell, well. Dat ass esou, voilà, du kanns eppes bréngen, weess de wat ech mengen? Ah, ja. Du, ech sot mer, dowéinst, wenn dat elo, wenn mer an Däitschland, an da gi vläicht méi Industrie a Leit giffen dat wierklech analyséieren a kucken, mm. da kéints de dat net erlaben an dann ass besser, du sees ech verschiben dat. Ech hat och de Release, meng Release-Party, wësst der, deen Dag an dann, et war alles perfekt an wéi et am Endeffekt war, war et gutt, mee fir den Album, Äh, voilà, also, dee war net, ass net fäerdeg, wësst der, wéi ech mengen, so. An da ass eben, voilà, mir sinn a Lëtzebuerg an da sot ech sou, Gars, schäiss drop, éierlech gesot, sou, dat kënnt eben elo raus, dat ass schued fir mech e bësse sou, an mir hate laang genuch Zäit an war eben och déck vill mat e puer Songs einfach vum Mix Master nach, elo déi Katastroph da rëm, einfach e puer Saachen, voilà, wou mer einfach laanscht, nee, wou einfach e puer Saachen net funktionéieren, wéi se sollten, an dann komme se, geschéien halt esou Saachen, wësst der. Mee dat ass net, dat ass net schlëmm esou. Mee ech hoffen, voilà, trotzdem fannen ech, dass awer en Hörgenuss do fir fir Leit, wou wou d'lauschteren esou. An voilà, dat ass dat Allerwichtegst esou. Mee dass ech domadder elo keng musikalesch Welte briechen oder hei an do, dat war mer och scho bewosst. Dat war och Schëffleng bis op Esch, dat war e bëssen den doten, da komm erëm eran, lëtzebuergesch Musek. Déi aner maache souwisou kee Schäiss, dat heescht, dat do ass nach ëmmer zéngmol besser wéi de Rescht, wësst Der. Esou ass meng Déngen. Mee fir fir meng Uspréch elo schonn no enger Zäit ass et awer esou. Limit. Ech mengen, dat ass fir den Hörer effektiv egal. Voilà. Also ech hätt sécher keen Ënnerscheed gemierkt. Dach, déi zweet Hook bei Rolli. Ja, wéi esou. Rolli, Rolli. Mee hätt ech nach méi laang misse lauschteren. Ja. Ja. Mee, wat wollt ech soen? Ech mengen och an Däitschland geet dat, wann s de esou, weess de, esou e Simba oder esou, weess de, wann s de méi esou, esou einfach Ja, mee. méi locker ëm den Eck kënns. Ech weess, wat s de mengs. Du mengs esou, esou, keng Ahnung, Leit, déi beim Major gesigned sinn an Ja, am Fong fir mech, dass den. Dat ass den Nachfolger vu mengem éischten Album vu Schëffleng. Do dorobber setzen ech schonn, setzen ech schonn grouss Stécker an ech hunn och den Numm gewielt an ech weess scho firwat ech den Numm gewielt hu, weess der. Dat heescht, an do sinn ech esou, dat gëtt, also bon, aus Respekt zu mär, mee ech dee Projet awer fäerdeg, fäerdeg sinn oder mindestens 95 Prozent oder 98 Prozent fäerdeg sinn, weess der, well et ass ni zefridden. Mee esou wéi dat ass, dierf am Fong net sinn. An trotzdem, dann ass nach ëmmer gutt, weess der. Ech hunn och gelauschtert, ech fannen e gutt, da lauschteren ech Rolli, sinn ech esou, putain, also mécht kee Sënn, dass keng Hook nach eng Kéier zu Schluss ass, weess der, esou Saachen. Dann nach puer kann nach puer Klengegkeeten einfach nach puer Mix machen. Einfach och de leschte No Drama sou geile Song ee vun menge realste Parts och wou ech gerappt hunn, wou ech iwwer gär hunn an d'Hook einfach komplett verréiert. Esou verréiert. Ja? Ja, iwwer. Iwwer, iwwer. Waart, ech muss herno nach Also ech, bon, dat allerschlëmmste wou mer nach am Mazen war, dat war Message vocal. Oh. Digga, dat gemixt huet, du bass einfach geil, hal op mat Musek, ech schwören. Dat war mäi Lieblingssong an dunn ech konnt en ni méi lauschteren. Ja? Dat ass esou schäiss Wéi gefuer. kanns de net dann nei mixen an An et war vu Leit déi mengen, ech ka Musek an dann, mee du hues en Ouer, du kanns 10 Joer Fitness maachen, du weess awer, muss muss d'Übung falsch, weess de, fir der Réck. Leit sinn einfach. Wéi an häss de dann net? Ja, firwat hues de et erausbruecht, da wann et schäiss war? Wéi? Ma wéi och, ma misst erauskommen. An dann war, war ech esou, soll ech da lo déi ongemixte oder déi gemixte Versioun sote huelen? Dann soten déi aner esou, jo, hol déi gemixten. An ech hat einfach sollten déi ongemixten huelen. Ech war net, ech war net iwwerzeegt genuch vu menger Meenung, weess de. A lo sinn ech scho e bësse méi esou. An dann sinn ech och esou, Gad, Digga, haut 3, 4 Mol huet en der Mix vun engem Song geschéckt. An du sees och esou, wann ech elo déi alleréischt Versioun huelen, weess de, esou e bëssen den Disrespect. An da soen ech mer och esou, An ech héieren et och ëmmer vläit aneschters, ech héieren ëmmer nëmmen déi eng Versioun, dat heescht, ech kann och net esou gutt differenzéieren wéi aner Leit, weess et. So, apropos éischten Album, zweeten Album, elo, elo muss de kreativ gi mam Numm fir den drëtten. Ech géif jamais Nachfolger maachen an dat ass keen Nach, dat ass keen Deel 2. Ech géif, weess de, esou Saache maan ech net an si mer net gutt wéi genre ma ni ma ma ning 2, ma schon elo 2 genre sinn ech erëm 17 an ech erliewe Saache fir déi ech gär wëssen an dat huet mech einfach Sënn. Deen dat ass e bëssen ugeleent och vun der Idee vun vun der Bordstein zur Skyline vum Bushido a vun der Bordstein zur Skyline und wieder zurück, ouni datt dat wierklech intentionell war, mee et huet einfach Sënn gemeet esou an ech war esou, ja vu Schëffleng bis op Esch a rëm zeréck, mécht iwwer Sënn, et ass keen Deel zwee, et ass einfach eng eng organesch Fortführung esou an an awer e bëssen esou verkaf fir d'Leit fir op Nostalgie e bëssen ze spillen esou, wëss der. Géifs de eng Kéier Kollabo erëm mat iergendengem maachen? Am Moment net, nee. Mat weem soll ech? Ech weess net. E Lëtzebuerger. Wann dann wann wann ech mat engem giff, da mam Bandana géif ech soen. Ja, mee och fir heen elo, wann ech mer ee ee ka ginn a wou ech een iwwerrespektéieren, ass et heen, mee wann e vun him kënnt, dee wou een ass, misst méi kommen, wësst der, einfach vun him. Mee hien ass esou, ah, ah, la foutre, wësst de, mech Gefill, an ass och seng Aart a Weis, mee ech fannen, hie misst einfach méi maachen esou an da. Ja, ech mengen den Ënnerscheed, also ech kennen hien net, Der ass nach ëmmer invitéiert an de Podcast Mille schon enker engem. Ja, Bandana, komm mol enker hei. Ja. Vas-y, komm. An hien ass richteg gutt, ech hunn hien iwwer gär. An wat ech einfach soen, ass einfach als Fan oder einfach als, wann ech och als Artiste, wann ech kucke seng Zeen, soen ech mer esou, hien ass awer schonn de Gars och esou, weess wat ech mengen. Hien huet Talent. Also ech setzen hie bei e puer Saachen iwwert mech, weess de, hie war éischter wéi ech do. Hien huet, hien huet Squatte mat der Gang gemeet, oh, weess wat ech mengen, dat hunn ech net gemeet, gell, dat huet hie gemeet, esou. An du sinn ech esou, hie muss da dovunner profitéieren. Gell? Elo ass schon ze spéit. Nee, ass net spéit. Nee, jamais. Hee, wann hee lo optrëtt, wann heen Clubshows mécht an heen séngt dat Lidd, dat kennt all Mënsch. Ja, ja, okay. Dat kenne méi Leit, Ja, dat dat ass- kenne méi Leit wéi meng, wéi meng Songs. Weess wat ech mengen? So. Ja, dat ass okay. Mee du bass awer grad vill méi Ja, mee well ech mech do op déi Positioun stellen, well ech Ja, dat ja. maachen, weess de? Ja, ja. Well ech, a well ech och am meeschte schaffen, a well ech, an ech wëll lo net ze vill u perséinlech, mee voilà, ech mengen, hie schafft jo och e bëssen niewebäi an ech man dat net. Dass dat So, den Ënnerscheed do huet een ass. eng aner Seriositéit geholl. Ja, ja. An ass da normal, dass dat da bei mär méi funzt, weess de wéi ech mengen? An Bei dir muss, also du hues, weess de, bei dir ass. No, weess de, dat ass jo schwéier, dat iwwerrascht mech och elo erëm, wéi et erëm alles ass, an ech soe mer esou, mee Gars, ech sinn och, ech sinn och de Gars am Fong, weess de, ech maachen ëmmer déi Songs, ech bréngen dat eraus, ech promote mech selwer op TikTok, an bon, iwwerall, ech maachen, dass et klappt och. An, an ass och, meng Musek ass och gutt genuch, mee am Land kanns de dech op déi aner verloossen, weess de, mäin, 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 mäin Einstieg, deen, dee war, an dat war och komm. An da war et esou, du war Corona alles komm an alles wat elo ass, hunn ech mech erëm selwer geschafft, soss aner Leit hätten opgehalen. De Risk, also iwwer respektabel, de Risk mengen ech ass, a mir mussen dat och léieren, lues a lues, mir léieren et elo grad fir d'éischt Kéier, du kanns mengen ech nëmmen bis e gewëssene Grad sou als One-Man-Show ginn an dono muss de déi richteg Leit, e richtegt Team a virun allem och Systemer entwéckelen, déi dech, déi der hëllefen et ze skaléieren. Ja. Du kanns net Ja, just dass der mat Podcast elo, dass dat elo ëmmer kléngt, dass dat wat ech lech sot, Jungs, mir musse bëssen upstecken. Ja. Mir kënnen elo nach emol kommen an äh, schwätzen, Ja, weess ja, ech ja. net. So, dat ass dat sou. An äh, voilà. Muss een einfach, muss een nei Wéier, muss een sech trauen, muss een Saachen probéieren, muss een och vläit mat Leit heiansdo, weess, Connecte schaffen an hei an do. Mee kuck, wat ech mengen ass zum Beispill, eis Expertise ass, soe mer mol, mir si virun der Kamera, mir kënne Gespréicher féieren a mir maache sou de Business hannendrun, also Kollaboratiounen a sou. Par contre hu mir zum Beispill keng wierklech technesch Expertise, wou mer elo dann eben d'Chance hunn, effektiv hei ënnert d'Äerm gegraff ze kréien. Weess, an, an dat mengen ech mat, du muss lues a lues en Team opbauen oder Systemer, dass de kanns verschidde Saachen dech op Leit verloossen oder weess dat lues a Oder lues. heiansdo du muss der dat oder heiansdo den Team upgraden, mat engem net méi schaffen, mat engem neie schaffen, Oder sou. esou Saachen. Ja. Einfach. Das also, du musst dech awer ëm deng Saach perséinlech këmmeren, och wann s mat Leit schaffs, awer voilà, wann dat och stagnéiert, da muss du da soen, so, da schaff ech mat aner Leit oder aner Wéier, voilà. Dat ass wichteg. Dat, dat ass bei alles esou. Wéi vill esou fou däitsch Rapper, wéi vill Leit hunn déi esou fir sech schaffen? Mee esou vill, vill oder? Also esou, ech wee, ech weess et am Fong net, mee ech menge sou zum Beispill. Nee, ech kann dat einfach wierklech net soen. Ech weess net. Ech dat éischter soen. Ma. Ja, wat fänkt of? Zum Beispill Bugatti lo beim Quest war, déi ware schonn eng kleng Trupp also. Gell? An dat ass halt, also do ass schonn, do ass egal wéi, do gëtt et kee sou Louis wéi ech, deen alles alleng mécht quasi. Dat heescht, déi kréien dann eng fix Pai? Ja, dat hänkt ëmmer of, dat ass bei allem anescht. Also du hues normalerweis hues du awer däi Manager, gell? Du hues däi, däi Booking-Agentur, du hues däin DJ. Du hues déi Producer, zwee, dräi, esou ongeféier, dat ass wat ech mengen. An dann weess een nach fir dëst Joer nach Merch, da muss de wierklech eng, egal wou sech wierklech ëm de Merch këmmert, Merch-Stand. Dat schéckt, also esou esou Saachen. Firwat liwwers du am Fong dat Merch? Méchs du dat gären? Ech maachen et gären, Kontakt zu de Fans an esou hunn ech och d'Gefill, esou sinn och vläicht zwéi, dräi, déi sech soen, esou wow, elo hunn ech grad een, well dat ass, also dat ass och fir e puer Leit, also dat ass net normal, datt ech dat maache, gell, dat muss ech net maachen, gell. Ech kéint och jidderengem soen, hei 35 Euro plus 5 Euro Shipping, leck mech am Aarsch, Mann, weess ech, mä si frou, datt s de en T-Shirt kriss. Esou huet de Scope bei mir gemaach. Ja, voilà. Nee, ech fannen dat, dat ass och, voilà, ech fannen net als, ech fannen net selbstverständlech och 35 Euro fir en T-Shirt auszeginn, hei an do, do ginn ech gären eppes, weess der, déi, déi, déi puer Euro Bensinn, wou ech verrennen, gell, ech fueren Diddeleng, Hesper, dann Käerjeng, da rëm Esch an da rëm do, ech man dat gären, a wann et mer eng Kéier ze vill gëtt esou, da man ech et net esou. A puer Leit, déi schreiwen, jo, bréngs mer en T-Shirt, sinn ech esou, ja, a si soen, ass ja gratis. Dat sinn dann déi eelefjäreg vum TikTok, mengen ech, wou guer net iwwerleeën. Mee ech man dat gären an d'Leit sinn da frou, ech si frou, ech bréngen eppes, si kréie wierklech vill, wësst der, also ech komme schonn dohinner perséinlech, kann eng Foto maachen, schwätze e bëssen, ech sinn net mega presséiert, heiansdo sinn ech presséiert esou, mee voilà, ech fannen dat schonn net cool, muss mech och trauen, wéi ech och sot, muss mech einfach trauen, einfach esou an och trauen, Eens do war ech op der Putain, wou ginn ech elo a bei wee ginn ech elo, wéi steet do, weess de. Ja, mee esou alles ëmmer gutt. Ja, dat ass cool. Dat ass net déi éischt Kéier, wou s dat méchs, well ech. Nein, nein, dat dat ech mengen, dat nennen déi Gorilla. Marketing. Gorilla Marketing. Jo, ech war och scho fir an d'Schoule gefuer. Dingens. Ass mer net ze schued dofir, weess de, ech mengen. Ja. Esou wéi d'Leed. Dat war mam Scope, wou der esou a Poubelle Tute, gell? Ja, dat war. Dat war fir d'Palazzo Parano, dat ass och. Mee Mar ech géif soen Marketing ass esou wann s de gudden Artist bass, esou Raf Camora méisseg oder weess de esou, dann ass esou Marketing och esou dat zweet Talent wat s de muss hunn fir wierklech esou Reach opzebauen, Fanbase opzebauen. An Amerika geet dat vläit, esou du huels Drogen, méchs elo krass Musek an déi aner këmmere sech alleguer ëm dech, well esou vill Revenu kënnt, dass dat geet. Mee hei oder och an Däitschland, zemools hei, Du muss einfach op all denge 4 Buschtawe sinn, wann s du wëlls, dass et buuscht. Hei, ech kreéiere mär meng eegen Industrie, meng eegen Zeen, meng eegen alles. Weess de, wéi ech mengen? Ech reege mech iwwer Saachen op, an duerno ginn ech gebuer. Weess de, esou Saachen. Dat heescht, ech maachen nach vill méi. Ech maachen een, wat ass 360 plus 120 Grad maachen ech, ja. Firwat mengs de, bass de am Fong elo gebucht ginn an esou an déi all déi Saachen? Wéi huet dat sech erginn? Well dat ganz normal ass. Firwat soll ech net gebucht ginn? Ech sinn de gréisste Rapper. Mee wéi koum den Change? Also wéi koum den. Ma mir hunn, ech gouf an d'Rockhal geruff an hu mir emol do geschwat. Soten si mer, dat an dat hu mer net gutt fonnt. Sot ech, jo, ma dat an dat hunn ech net gutt fonnt. Ah, wat esou klärend Gespréich? Jo, e bësse sou. An esou esou, an esou soten si, jo, mir iwwerleeën awer fir eis d'nächst Joer ze buchen. War ech esou, ma dat ass ganz normal. Weess de, esou war ech also, ech appreciéieren dat och an ech sot och nach Merci an hei an do. Mee dat ech mat deem éischten, wéi dat war déi éischt Kéier, dat war, si soen, ah, et war net esou hei an do, kann och sinn. An mee voilà, meng Meenung war awer, steet nach ëmmer e bëssen esou, datt et esou war. An esou ass jo alles cool. Sou, an ech sinn, an ech sot him dat och perséinlech esou, ey, ech fann dat déck, well ech fannen, wann s de ee bass, deen, deen säi Maul opdeet, wann eppes schäiss leeft, da muss och dee Gars sinn, wou dee Maul opdeet, wann eppes gutt ass. An dat sot ech him och zwee, dräi Mol, well ech wierklech Merci sot an datt ech dat cool fannen, datt dat trotzdem esou ass. Ech, ech fannen dat méi wéi normal, also. Ja. Ma bis dës, dës Joer war e bësse Poteren dowéinst. Dëst Joer hätte missen déi vu lescht Joer sinn a mir hätten missen lescht Joer sinn. Mee et ass d'Liewen. Suen, nächste Concert. Ähm, och nach bei Cayenne, sou, sou domm Saache fannen ech heiansdo iwwergäil, weess de, sou einfach sou ganz banal Splits, sou allgemeng, féck allgemeng, weess de, Ja, dat ass ganz stumpf, mee Schäiss op allgemeng. sou Saache fannen ech gäil an An deem Kontext hunn ech se direkt u Chiago geduecht. Also ass elo guer net däi Stil. Jo, mee net, an lech mech dat och ze vill, gell. Muss ech och eppes Neies iwwerleeën, dat leeft net méi laang, ech soen et éierlech. Mee dat, ich hab Bands auf mir wie ne Bühne, boah, ech sag mal esou krass, liebe Grüße, esou simpel, ass esou gäil. Also dat ass Konscht och, weess de wat ech mengen. An Chiago, krass, ech kann dat guer net lauschteren, ech feieren dat null. Ech iwwer grad. Ah, ech, bei mär kanns du dat net lauschteren, sorry. Sou liebe Grüße. Mee dat, dat zum Beispill, jo, well ech de Raf, well ech da e bësse sou, ass de Raf e bëssen dran. Mee. Ma ja, ma ja, dat, dat leeft jo och groussendeels dovun, duerch TikTok an, an ganzen Hip-Hop, wann s du, wann s du da rezent Flair-Interviews kucks, da schwätzen och e bëssen doriwwer, mee dat, déi ganz Hip-Hop-Déng do, all, wierklech all Sepp rappt, ja. Mee Flair zum Beispill fannen ech, hien huet sech ze vill sou marketingméisseg sou einfach just op, op Streamen a sou verlooss. Hien hätt och kënne méi cool Saachen nach maachen. Ja, hien huet sech déck verfalen och an der Realness-Debatt an hei an do, weess ech mengen, Bro, du bass 40 Joer, du iergendwann ass, ech fannen elo schonn net méi cool, wann sech profiléiert mat yeah, Street, Rue, Rue, hei an do, weess de. Wann et just dat eenzegt ass, wat s de am Liewen hues, an doriwwer profiléiers dech, oder wat dat eenzegt, wat s du hues an dengem Liewen, du waars am Bing an dat ass just dat, wou s de kanns soen, jo, dann ass et ebe sou. Voilà, cool. Weess de, mee, mee voilà, hien huet sech do komplett verfuer an, mee hien ass awer ëmmer éierlech, weess de, hien ass wierklech, fir mech ass hien den, de realste sou, wat esou Saache sinn. Fair enough. Ja, awer Ech fannen musikalesch. Da Leit sinn nach a Schutz. Een ass am Fong den, een huet am Fong am allerbeschte gemeet. A kuck seng Streams weisen et och. Ma jo, en huet genau de richtege Switch gemeet an e war och e realen, wësse vläicht bësse méi, voilà. Also anere Stil natierlech, net esou Gangster, mee. Nee, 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 mee voilà, et war, war cool, war authentesch esou an gewënscht. Ech hoffen, dass de vläicht nach eng Kéier zeréckkënnt, esou, einfach well ech him, ech gënnen him et esou krass an en hat et och schwéier, meng ech, méi wéi anerer, mee. Ja, ech hunn Angscht, dass den Zuch och erofgefuer ass. Ech mengen och. Mee ech wënschen him an, voilà, och elo. Wann s du dat lauschters, Flair. Wann s du dat lauschters, Flair, sign mech net. Géifs de dech jee vun iergendengem signe loossen? Jo, wann et Sënn mécht, jo, wann et e gudden Deal ass. Also ech hu schonn Anung elo, och mat Suen an esou Gespréicher, wa mär gëtt net méi gespillt, ech maachen tak tak, wann net, dann hei ass et esou. An do, ech kenne mäi Wäert, ech hei am Lëtzebuerg zum Beispill sinn ech e bëssi, si komplett ënnerfuerdert e bësse esou. An ech huet demnächst op Däitsch eng Kéier. Wee weess. Wee weess. Puer Franséisch. Sou sënn ech et net méi laang op. Just op Lëtzebuergesch schwätzen, soen ech et éierlech. Ech hunn scho 7 mol Salto hei gemeet. An Leit soe mol net méi, klappe mol net méi, wann ee Salto mécht. Dat heescht, an voilà, ech weess. Dat heescht, do hues de am Fong och e bëssen deng Meenung geännert, well déi éischt Kéier, wou mer opgeholl hunn. Ech hunn elo mäi Respekt, ech hunn alles hei am Land gemeet, ech hunn meng Route representéiert, op meng Sprooch representéiert. Vu wou ech kommen, weess jiddereen elo, wësst der, wéi ech mengen. Vu wou sinn ech? Vu Péiteng, genau. Dat ass den Déngen. Elo soen ech mer, ok, elo sinn ech am Top mat deene Moyenen, wéi ech et wollt, wësst der, wéi ech mengen. A rëm um Top hunn ech mech erëm gemeet, gefillt. A lo sinn ech esou, mee 't ass awer iergendwéi esou en Top do, 't ass keng, lech gesot och iergendeppes Witzeges esou, ech sot esou, ja, Lëtzebuerger Musikindustrie, sot si, egal, dat ass halt eng Lëtzebuerger Museksfirma. An da war ech esou, ah, am Fong ass et eng Lëtzebuerger Musek Pop-up, wësst der, wéi ech mengen, esou, 't ass, 't ass näischt ronderëm an du, an dat wat ech ginn ass esou vill a wat s de zeréckkriss ass, geet esou, fänkt un bëssen gutt duerzegoen esou, mee mäin Potenzial ass vill méi, wësst der, wéi ech mengen. An ech hunn de Blessing, datt ech a Lëtzebuerg grouss gi sinn an datt ech Däitsch gutt kann, datt ech Franséisch gutt kann, also Däitsch wierklech besser, dat heescht, voilà, gell, elo muss een sech nach en Challenge sichen, wësst der. Dozou huet och iergendeen an de, ech mengen an de Fanfroen huet ee gefrot, Fënns de et mëttlerweil, du kanns et besser virliesen, fënns de net mëttlerweil blöd dech nach zu der Lëtzebuerger Musekindustrie dozou ze zielen, net vun dir aus, mee well d'Lëtzebuerger Musekszeen. Jo, mee ech halen mech, ech, ech. Wat ass d'Fro genau? Ma ass et net mëttlerweil lächerlech, sech Deel vun der Lëtzebuerger Rap-Zeen ze nennen? Jo, dat op alle Fall. Ech sinn net Lëtze, weess de, ech hunn déi Lëtzebuerger Zeen wierklech, elo wäers och elo erëm gesinn, bei mär leeft et erëm gutt, elo d'Leit gi erëm motivéiert. D'Leit goufen och am Ufank motivéiert wéinst mär an da maachen erëm vill an hei an do. Ech hunn dat wierklech mega kreéiert, matkréiert. Do deen, deen huet et dir opgetrueden, dat war de Bandana. Mee ech hunn alles, ech hunn d'Hausfundament geluecht, ech hunn d'Zille geluecht, ech hunn d'Zëmmeren agesch, ech hunn d'Bett gedeckt gemeet, alles. An voilà, wat wann eng, dat ass ultra peinlech. Mee ech fille mech null peinlech. Ech fann mech iwwercool, ech fann dat wat ech maachen iwwerkrass, ech sinn iwwerstolz bei Leit. An wann iergendeen dat schäiss hei an do fënnt, dann huet en huet e keng Anung. An dann ass et och säi gutt Recht esou, mee mee voilà, ech hu mer da schonn elo no enger Zäit soen ech mer scho wow, ech si stolz op mech, wat ech gemat hu, kreéiert hunn, datt ech nach ëmmer hei sëtzen a ëmmer esou schwätzen an datt ech dat scho viru Jore gemeet hunn an ech sinn einfach stolz dorobber an peinlech, wann ech déi aner alleguerte kucken, dat ma dat ass dat ass lächerlech, dat ass dat ass einfach traureg. Well viru puer Joer war jo däin Zil, hues de gesot, esou d'Rap-Zeen hei opzebauen an elo mëttler. Mee si maachen alleguerten, si si keen huet Anung wéi dat geet. Ja, elo bass de mëttlerweil esou schonn, du hues opginn. Ja, ech wëll och net eroftrëppelen an ech wëll och net futti maachen, mee et huet keen et verstanen. Ech fannen dat, also ganz, esou Sixo fannen ech awer cool, ne? Fënns Sixo awer cool? Ja, cool. Ja. Esou, hien ass e gudde Jong, hie mécht seng Saachen net schlecht, fannen ech. Mee ech fanne musikalesch och, also ech fannen et geet nach net esou duer, och Marketing geet null duer, esou Saachen, weess de wat ech mengen? An do muss en sech entscheeden, Was de wëlls a was de mëss, weess ech. T'ass keen sou all in wéi s du, ausser sou Child, Marcy sinn. Tun, also och wann s de fir de Rescht Tun net gär hues, Tun ass en Meedchen deen och wierklech ass. Jo, mee dat ass en alen Déngen, dat ass jo keen Web an gëtt net, gëtt geläscht vum Schëdde mam Nosy. Mä en ass, ma ja, dat 100 Prozent, genau, genau. Sou de béisen neien Tattoo ass schonn esou béis. Sou hien fannen ech wierklech, egal wat déi elo vun der Persoun, blablabla, mee sou. Dat honnertprozenteg. Hien huet, hien ass nach deen mat mär komme schon op en Niveau, wou wou och eben déi 10 Elevator Boys, esou dass dat wierklech och elo zwar op engem aner aner Leit connected wéi s du, mee weess de och esou hikritt. Jo, jo, mee hie connected halt als Producer, wou Leit hien de Leit eppes mécht an ech ech kréie mäi Respekt als Rapper, weess de, wéi ech mengen. Dat ass eng aner Saach. Mee dat ass och, mee ech sinn en och eréischt als Producer an ech hunn en dat scho lescht Joer oder esou op de Wee matginn. Tun, du kucks jo souwisou erëm, dat heescht, voilà, Wat gutt ass, merci. Ja, bless. Gëff e Like, du weess, a bei 10.000 soe mer nach eng Kéier, wat wat gebeep gouf, gell, du weess. Dat war dat iwwer dech! Privatliewen. Nee, voilà, mee dat ass wouer awer. Also, een ass schonn am Fong, ja, nach ee, wou sech wierklech vun ganz Zäit Drogen, wou dat mécht. Muss een, muss een Butter bei die Fische, gell? Voilà. Genau. Genau. Wëlls de vläicht eng Kéier déi aner Fanfro virliesen? Jo. Zréck op den Album kommen. Kann ech dat esou hei kuerz filmen? Jo, maach dat. Jo, bon, et sinn vill Komplimenter, déi muss ech net virliesen, oder? Dach, lies een. Ja, gëff. Am Verglach zu de leschte Joren méchs de dech vu Joer zu Joer ëmmer besser. 100. Muss en sech weiderentwéckelen. Merci u jiddereen och, dee mech nach ëmmer support, dee mech erëm frësch support, deen mer léif gëtt, dee liked, alles. Wéi vill Cash mécht hie mat deem Ganzen? Genuch elo. Also eng do wat een als genuch empfënnt, mee bis elo wéi de Moment ass, kann ech net kloen. Ah nee, ech hu guer keng Suen, Steier for real, ech flexe just e bëssen, gell. Wéi variabel ass et vu Mount zu Mount? Dat hänkt of. Elo zum Enn vum Joer war top, ech ka mech net bekloen. Ech hu meng T-Shirte verkaf, ech maache Concerten an ech trieden net op wéi déi aner 55 Euro, mä dat leeft an ech erlabe mer dat och do. Ze soen, dat gëtt et, weess wéi ech mengen. An dat kriss de och, si soen dann net esou. Einfach gëtt diskutéiert an dann, mee et seet jo, mécht e gudde Business, seet net ëmmer méi wéi en am Fong brauch. Dat heescht, da soen se, nee, esou vill net, an da sinn ech nach ëmmer frou. Mee du muss och, well bei eis ass jo d'selwecht, op engem anere Level natierlech, mee mir haten haut zum Beispill nees esou an der Mëttesstonn e Gespréich fir en neie Kollaboratiounspartner. An do war och eben dann iergendeng Zuel am Raum, déi mer gepitcht hu, also déi mer proposéiert hu fir A, B, C ze maachen. An war si sou, jo ok, sou eisen, et war am Fong en Intermedium, eisen Client huet am Fong kee Geld, mee voilà sou. An dann hunn ech einfach gefrot sou, jo ass dee Budget dee mer froen, ass dat dann ok awer, weess de sou. A ware si awer och korrekt a soten, jo wéi s de sees, weess de sou, et muss een och fir dat astoen wat ee mécht, weess de, du méchs e Produit, du ziss dat duerch. Ech war eng Zäit vläicht ëmmer ze léif och oder sou, oder et ass engem onangenehm iwwer Suen, mee dat kënnt bei mär den neien Déngen, da kënnt en sou, sou ech och an e puer Leit sou, ey, Dat ass elo Business, he? Hu mer net béis, mee bei mech ass dat esou. A wann s du esou vill gëss, da soen ech, da muss de Geld maachen. Esou Saachen an. Dowéinst, also un all eis Werbepartner, villmools Merci, dass der eis ënnerstëtzt. Genau. A gleef mer, ëmgedréint, si sinn déi allerschlëmmst. Weess de? Jo. Ah, jo, jo, ech weess, wat du mengs. Also. Natierlech. Voilà. Ech fänken elo net mat enger Rockhal un ze diskutéieren iwwer e puer 100 Euro. Weess de, wéi ech mengen? Fir jiddwereen ass Business, fir si ass. Maja, please, dann, fir dat alles. An dat sinn och esou Zäiten, fir erëm. E bësse staark kann hei an do, mee let's keep it positive. Peace. Ass de Bruce schonn an de Bing gaangen? Nee. Nee, ech sou iwwerleeë mol, war schonn eng Kéier bei déi besichen oder sou. Nee, just bei bei Call of Duty Warzone kann ee jo do bei an de Bing goen. Nee, war ech nach net, da sinn ech och frou drop a stolz drop, dass dat ni eng Kéier Thema war. Also dat. War dat eng Kéier close oder net? Bah, close ass et eréischt, wann s de, wann doriwwer diskutéiert gëtt, ob s de am Bing ass. Hat ech vläicht scho kéinte wéinst e puer Saachen am Bing sinn, dat ass eng aner Fro. Mee voilà, muss ee sech, muss ee wëssen, wat ee mécht am Liewen, hein. Bon, déi vu menger Frëndin muss de net virliesen, mee meng Frëndin wëll wëssen, ob s de hire Kolleeg bass. Awer et gëtt och eng Background Story dozou, nämlech du hues d'Liz, also meng Frëndin, eng Kéier kennegeléiert. Jo, jo, an. Voilà, an hatt ass Proff an eng Kéier war hatt esou iergendwéi si iwwer, oh, huet een e Lidd behandelt, esou am Cours. An dann sou vu Contrecarre oder iergend engem Rapper an dann war war hatt sou, jo kennt der dann och de Bazooka Bruce? An war si sou, jo iwwer cool ne Sot hatt, dat ass e Kolleg vun dir? Ja, dat ass e Kolleg vun mir. Jo, ass e Kolleg. Dowéinst also. Lauschtert, wéi heescht et, Madame? Joffer. Ja. Lauschtert dem Joffer gutt no. Vläicht, vläicht piepst mer dat och, well hatt war sou, so net mäin Numm, so net wat ech maachen. Okay, okay, also. Vläicht piepst mer dat. Bei 15.000 Views. Ja. Gesäit heen sech wierklech esou ee Liewe fir ëmmer liewen? Misst ech méi spezifesch vun him wëssen, wéi mengt en dat? Also ech gesi mäi Liewen ëmmer esou liewen, datt ech ëmmer dat maachen, wou ech gär wëll maachen. A wann et eng Kéier heescht, ech hu 40 Joer oder. Mä esou 35 Joer, ech hunn zwee Kanner an dann maachen ech net méi op Krämpes wou hei Lëtzebuerger Rap, weess wat ech mengen. Oder maachen ech et trotzdem, mee bah, da ginn ech vläicht och schaffen wéi all normale Mënsch. Mee ech si grad frou, ech si mäin eegene Patron, ech ginn owes schlofen, ech stinn moies op, si frou mat deem wat ech maachen. Elo grad souguer rentéiert sech dat e bëssi an voilà, firwat sollt ech dat net maachen? Domm géif ech net maachen, dat ass e Blessing, ech hu vill dofir geschafft an ech hat och vill schlecht Zäiten, datt ech elo e bëssen ufänken, datt et do ass. Kann och am nächste Joer komplett aneschters sinn, da sinn ech erëm hei an dat ass Schäiss. Wann den drëtte Weltkrich ausbrécht. Ja. Nächste Vaccin. Mee voilà, voilà. Nee, also ech, ech gesi mech mäi ganzt Liewe laang dat maachen, hunn ech schonn ëmmer gemeet, op wat ech Bock hunn an. Nach ganz kuerz och meng Meenung dozou. Dat ass am Fong och ee vun de Grënn firwat ech generell Rapper oft admiréieren a cool fannen, well eis Lane ass jo sou Entrepreneurship, also weess de iergendwann s eegene Business starten a sou. An am Fong déi meescht Rapper déi et eben och als Business maachen, fannen ech einfach och deen Hustle weess de sou gäil, weess de dass de du wëlls weess de sou däin eegene Chef sinn, du wëlls deng eegen Zeen maachen, du wëlls eppes opbauen, du Ech si frou, dass ech, dass ech eng Saach hunn a mengem Liewen, wou ech einfach gär maachen. Genau. Et gi souvill Leit, déi, déi sinn doheem, wa se net schaffen mussen, iergendeppes musse maachen, déi wëssen net, wat maachen. Weess ech net. An ech, ech sinn, keng Ahnung, firwat dat esou ass, mee fir mech ass dat, ech maachen dat, ech investéiere mech do dran an ech wëll gär weisen, ech, ech maachen et éischtens gär an, an voilà, weess ech net. Dat ass einfach, dat ass e Blessing esou an ech si frou, dass ech dat hunn. Dat esou mat senger eegener Passioun, weess de, esou fräi. Mä dat ass fir mech dat. Lescht Joer hat ech och mat iergendengem Schwätz, weess net méi ween, mee dat ass am Fong, du erfëlls däi Liewe sou mat deem, wat s de wëlls. Fir mech ass Life as a Video Game bëssi. Bon, mär hunn och Chance, deemno wéi wéi mer grouss gi sinn, datt mer konnte wierklech de Choix hu wat mer wollte maachen. Bon, voilà, et hätt och kéinte sinn, datt däin, datt s de sou opwiiss an dat Liewen dech einfach leet an eng Direktioun, gell? Ech, mir konnte schonn Afloss drop hunn. Voilà, da muss een einfach muss een déck frou sinn, stolz drop sinn an dat schätze wësse sou. Mee fir eis, an eiser Situatioun, effektiv, wéi s de sees, ginn och aner Leit an aner Schicksaler. Mee ech fannen esou Liewen ass e Spill ass esou e gäile Mantra oder esou e gäile Mindset, well et gëtt engem esou déck vill Fräiheet. An esou fréier, wou ech esou e bësse méi jonk war, do war ech heiansdo e bësse sou, Keng Ahnung, weess, hunn ech mer ze vill Drock a Kapp gemaach och a sou. A wann s de einfach sou e bëssen sou sees, sou ok, weess, d'Liewen ass e Spill an du mëss wat s de wëlls an wat, virun allem wat s de mëss, maach dat och einfach, weess de, sou mat Leif a Séil a géi gär op däi Büro, géi gär schaffen, géi gär Fir owes mech fort. ass alles ass méiglech, well ech sinn einfach Rapper zu Lëtzebuerg ginn, weess de wéi ech mengen? Also wat, dat war jo fir e puer Joer, weess de wéi ech mengen? Elo fir mech ass dat seriö, ech si Rapper, sou. Alles ass méiglech. Alles, all déi, déi Dénger, wou ech a mengem Kapp nach hunn, déi grouss Dreem, wou Leit mech, wou Leit hu schonn iwwer dat hei ausgelaach, gell, an ech hunn nach, ech hunn nach Saachen, an ech soe mer, alles ass méiglech, gell, ech muss just wëlle maachen an et, an dorop hischaffen. An et gi sech ëmmer Weeër an ech hu esou vill geschafft an iergendeppes ergëtt sech esou. Also ech weess, dat war net, ech weess elo schonn, datt alles, wat ech gemeet hunn, war net fir näischt. Hues du elo déi lescht Zäit vill méi Zäit dragestach wéi Déi Zäit, Jore virdru, wou et méi net esou gutt gaang ass. Nee, ech war méi onbekëmmert, ech war méi ech. Am Ufank ass et och esou gutt gelaf, well well ech nach méi jonk war. Ech hat ech hu mer guer keng Froen iwwer aner Saache gestallt esou. Ech war einfach äh. Jo, dat hunn ech mer esouguer opgeschriwwen. Hues de do, iers de eppes rausbruecht hues, hues de einfach rausbruecht, ouni der Gedanken ze Ja, ech hunn einfach Eminem opgeholl, ech hunn dat uewen um Späicher do gelauschtert, mat ech den ausgeflippt, ech hunn mer virgestallt a mengem Kapp, gell, wéi do Leit abginn an esou, well dat esou krass war. An et ass einfach geschitt. Weess Love Attraction. Ja, an äh, ja. Lauschtert de Bruce Polo G oder Lil TJ? Polo G fand ich immer wack irgendwie, ich hab keine Ahnung. Aber einfach, eben ich Musik so, ich fand ich einfach puer Leute han so hunn ich so gär. A Lil TJ zum Beispiel fand ich iwwer krass. Mhm. Schon oft äh, gelauscht oder so an feiern Space. Irgendeinen Namen, Ami, den du gerade viel lauschterst? Ähm, boah. Kodak Black souwisou um e Goat. Lo hunn ech awer natierlech och scho vill och Underground-Szene gelauschtert, ech wëll elo net all alles soen, mee ween iwwer béis ass, ass den, wien ass et, deen hunn ech vill gelauschtert dëst Joer. 50 Cent. Den neien Trippie Redd Déngen ass iwwer krass, déi nei EP iwwer béis. Slime Dollars hunn ech dëst Joer iwwer krass gelauschtert. Summers hunn ech e bësse gelauschtert, Jada Young hunn ech iwwer vill gelauschtert, deen ass dout. Ähm, ja, alles am Fong, ech lauschteren wierklech alles, also vill Nimm, mee dat seet ech souwisou näischt. Feelt dir e grousse Festival hei zu Lëtzebuerg? Voll feelt mer eréischt da wann en wann en ass an se mech net buchen oder sou. Ja, Du kéints jo och ee Bruce World oder sou. Ah, muss och elo lues maachen, gell. Ech hat och Release Show, déi war och sold out esou, mee do waren och elo keng 1.000 Leit. Dat mécht ech schonn taktesch esou. An jiddereen, dee enk op engem Concert war oder sou, war och schonn op engem an hei däerfs de net iwwersaturéieren. Dat ass och ganz, ganz Ja, gell, wichteg. dat ass hei schwéier. Ah ja, gell. Ma einfach gëlle Fro Festival an dann. Mee wie weess, vläicht kann een dat eng Kéier maachen, wann een international fetten Tamtam mécht an da kënnt een eng Kéier zeréck an dann ass op eemol jidderee Fan. Wie weess. Ech mengen, iergendeen anere sot dat schonn. Ech mengen, déi meescht, déi hei waren, egal a wéi enger Branche, déi meescht soen, sou, du kriss zu Lëtzebuerg réischt wierklech Kredibilitéit, sou, wann s de am Ausland successful Mee dat bass. ass, well déi aner hei wierklech Lutschere sinn. Mee net just Rap, mee och Politik, weess de, sou. Ja, ja, dat ass, well hei einfach, dat ass einfach, dat ass, dat ass an eisem Déngen dran, sou, ja, Lëtzebuerg, weess de. An dat ass och dat esou, ech, ech si scho stolz a frou mat deem, wat ech hunn, mee éierlech gesot, dat ass och näischt ronderëm a sou krass ze soen, sou, yeah, ech sinn e krasse Rapper hei. Ass et och erëm net, weess wéi ech mengen, well et gëtt mol keng Kon kee mécht et, probéiert och esou vill ze maachen. Also dat heescht, dat ass e bëssi esou, trotzdem sinn ech mega stolz, mee dat ass och well ech vill elo mat internationale Saachen ufänken oder kommen, dowéinst behaapten ech mech och drop esou, mee am Endeffekt ass et wierklech, et ass wéi wann s de Champion an der BGL Ligue gëss, cool. Am Fong wierklech Konkurrenz fannen ech pusht déi zwee ëmmer esou, weess de wéi an der Formel 1 den Hamilton mam Verstappen esou iwwer Head to Head war. Dat ass wéi ech elo grad sot, du bass de Champion an der BGL, ech hunn et selwer mär dran, cool, weess de, amplaz dat, voilà, dat heescht, dat ass e bëssen Déng, mat dat fänke mer, wësse mer elo op, an eis nach eng Kéier Leit wëlle wierklech sou waarden, wierklech bis et sou ass, weess de, mee et ass och, et ass och legit a sou gëtt et vläicht och nach méi eppes zu gënnen, gell. A wéini méchs de eng Show am Saumur? Ma wann de Xavier mech invitéiert. Dann. Ass ja net méi Premier. Lued mech an. Mat wéi vill Joer hat de Bruce seng éischt Kéier? Geet keen eppes un. Méi spéit wéi jiddereen mengt, op alle Fall. Géif ech soen. 12. An dat ass och alles. Okay. Ja. Alles, alles. Nee, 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 nee. Nee, nee, nee. Also ech hunn hei, ech hunn am Fong net eng vun 3 Säiten oppen. Wéis, wéis. Wëlls du oder Kann ech? Ech stelle schon mal richtig einer zu kommen, gell? Soll- Ma elo och, du hunn ech déck vill opgestaut an ech war, ech hunn, dëst Joer war ech vill méi, äh, ech hunn net alles präisginn esou. An ech soen och esou, ech si Fan vu maachen, äh, net vu grouss Téin, esou genre Album mengen ech op enger, Kann der soen a wéi engem Song. op, ass net vill laang oder esou, ne? Schwätz du mol eppes anescht? Däerf ech eng Kéier e bësse sou resuméieren, wat ech gefillt hunn, nodeem ech all deng Lidder haut back to back gelauschtert hunn? Dat ass vun Rolli. Rolli, voilà. Also ech hu fonnt, dass de vill awer iwwer Weed geschwat hues, also gerappt hues. An ech hu gefillt, dass de et iergendwéi sat hues, sou dauernd deng Zäit dranzestiechen an dat näischt kënnt. Jo. Ass dat, ass dat richteg? Dat ass, wéi ech soen, e bëssen ënnerfuerdert an an den Déngen, wat wat ech maachen, scho déi lëtzebuergesch Déngen ass scho krass, lyresch gesinn, musikalesch gesinn vläicht ass nach esou, mee do soen ech mer selwer esou, fir wéi Public dann och, muss ech elo hei, ech muss mer elo net fir 1.000 Euro en Ingenieur kafen, bezuelen fir ee Lidd oder esou Saachen, weess de? Dat heescht, mee esou wat et schonn ass, ass et, dat ass fir mech schonn heiansdo, mee dat ass halt, dat ass scho e bëssen ze lues gaang e bëssi. Mee elo kënnt erëm alles esou an da sinn ech erëm esou, ok, alles huet Schrëtt fir Schrëtt, domat et klappt a falls et klappt, denk u mech, wéi bei Wat läit dir um Häerz esou an dat déi Lidder lauschteren ech schonn zu selwer an fält mer erëm esou Saachen an an voilà, dat ass dat wéi ech soe bei wéi laang, wéi laang dauert déi Schäiss an du wann et ëm d'Suen och wann ech se grad net bräicht, sou wësst der, ech hunn kee Bock ze hustlen an duerno kënnt erëm näischt, weess esou Saachen. Mee jo, dat ass e bëssen déi déi Déngen, ja, awer béisen béisen Déngen esou, feieren. Ja, iwwer. Ja, do hunn ech mer effektiv och opgeschriwwen, bis net lees, ja, wéi s de sees, bis net lees hustlen, näischt. Fir mech war et och, et war, et ass ëm Sue gaang fir mech, ëm Drogen an dann eben Hustle slash Struggle. Dat war esou déi Saach. Mee ech hat och heiansdo d'Gefill esou, dass de sou wëlls eriwwerbréngen, ech sehne mech no engem normale Liewe bëssen, sou, sou, weess de wat ech mengen, normale Liewen. Dat ass och dat, ech Ech elo säit 2000, säit wéini maachen ech dat heiten? Säit 2016 mengen ech. 7 Joer. An a voilà, ech sinn den, ech schwätze ech och mam Jeremy driwwer, mam Scope, ech ka keen no Rot froen hei am Land, weess de wat ech mengen? Dat eenzegt wou ech kéint wär de Fausti, Fausti ass dout. An danach waren ganz aner Saachen, weess de. Esou wann da vläit hien e bëssi sou, mee dee wëll ech och net gär no Rot froen. Wëll ech hien awer, well perséinlech huet mer zum Beispill ni eppes gemeet, also huet keng mal Saachen. An esou wéi Black Pyjamage an do net scho puer Saachen huet de Bass gemeet, huet e wierklech top gemeet, esou dat kann ee kengem soen. Mee voilà, vläicht war hien eng Persoun, mee dee giff ech och net froen, éierlech gesot. Weess de wéi ech mengen? Ech wier een froen, dee esou ähnlech gemeet huet wéi ech, esou Rap einfach, weess de, wierklech richtege Rap. Ja, nee, ech soen, deen huet wierklech och international e bësse gepackt, deen huet och op Däitsch gemeet, weess de wéi ech mengen? Huet esou Sweet Marianne, wéi ass dat Lidd? Huet esou e Lidd op Däitsch, voilà, dat ass iwwer krass. Mee wat war dann dat Déng esou? Ma dass de dech no engem normale Liewe seens. Jo, voilà, mä heiansdo dann sees de och esou, putain, de struggle esou laang fir dee ganze Shit, du weess am Fong, dat ass krass, du weess, et, et mécht Sënn an du weess och esou, wann s de laang am, wann s de genuch méchs, et kënnt, mee heiansdo kommen heiansdo Saachen och net oder muss de wierklech zwéngen oder erzwéngen. An meng Déng ass ëmmer éischter esou, et kënnt wat kënnt, esou Schrëtt fir Schrëtt, chill, gëff gutt Karma, gutt, gëff gutt Positivitéit, gëff Guddes eraus an du kriss Guddes zeréck an heiansdo schleeft dat an heiansdo gesäis de aner Leit, déi déi bad moves maachen an déi falsch am Liewen sinn an déi vläicht méi schnell percéieren wéi d'Film. Och hei am Land. Egal. An déi falen och méi déif an och méi schnell. Weess de? An dann dee wou dann nogekuckt huet a wou sech sot huet, putain, mee ech sinn am Fong korrekt, ech, weess ech hu keng schlecht Hannergedanken hei an do, a bei mär bouget et grad net oder esou. Da freet ee sech esou, wéi, firwat mécht een dat? Firwat mécht een déi mat der gudder Intentioun? Firwat, voilà. An do kënnt erëm eng Zäit, bësse méi laang vläicht, muss ee gedëlleg bleiwen an dann kënnt Raf Camora huet och 10 Joer gebraucht, weess ech nach, dat sot ech och d'lescht Joer, däerf ech net 10 Joer hustlen. Lo grad mécht den Hustle bei mir iwwer Spaass. Jo. Mee bass de lo besser virbereet, wa rëm esou eng Zäit kënnt? Natierlech, ech sinn schon enker do duerchgaangen an voilà, dann weess ech jo wéi se domat ëmgees. Och wéi 2019 war, wéi den Hype war do hei an do, ech sot mer dat wou et duerno manner war, sot ech mer, dat dote war eng Léier. Well elo geet nach eng Kéier, iergendswann geet richteg lass nach eng Kéier. An da weess ech genau how to move. Mee ech menge wat gutt ëmmer zitt an amplaz eben wéi s de sees esou a krass Produktioun a sou Zäit an Energie a Geld ze stiechen. Dat ass dat sinn déi lescht 5 Prozent vun der Musek. Also an meng déi déi Genre wou ech maachen an am Rap oder sou ass dat déi lescht 5 Prozent, gleef mer. Genau, ma a wat ech mengen wat iwwerzitt an de Beweis ass, Féck dee Schäiss, dat si sou catchy Saachen, weess de, sou déi s de gutt kanns op TikTok posten Well do war ech, dat war Corona-Zäit, do war ech doheem, mäi Kapp war am Platzen, war ech zu Berlin, war depressiv, ech hunn do nëmme gefëmmt, ech war eleng an da war ech elo sou, dat ass alles Schäiss, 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 dat ass alles Schäiss, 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 da war ech einfach sou, ma féck dee Schäiss, weess de wat ech mengen? Voilà. Ech brauch nach e bëssen eppes ze drénken, mengs de Madame oder soll ee vun eis goen? Einfach Waasser oder Cola, guck mal Cola, was wëlls du? Dat heescht sou, ech weess net ob s de doriwwer schwätz, mee sou alles deng Drogengeschichten déi s de an denge Lidder ziels, ass dat och nach ëmmer sou present an dengem Liewen? Nee, vill manner. Dëst Joer war war dat Joer wou ech am mannste konsuméiert hunn. Dës bei mär ass ëmmer, wann ech mat eppes e bëssen ongesonden Ëmgang hat, war mat Weed, mat Kal, mat Shit. Well ech do ëmmer esou e Lach gefall sinn, wou ech dann iergendwéi erëm all Dag fëmmen a moies opsti fëmmen an et geet mer am Fong net gutt an ech fëmmen awer, einfach well s de esou süchteg bass a well s de säit 17 Joer däi Kierper dorop trainéiert hues. Liewensweise. Ass dat grad eng Paus oder? Nee, mä net dobäi. Geck, geck. Ech brauch just Pabeier. Keng Zero dat hei. Ah, wëlls keng Zero? Nee. Wéi, ass dat net méi gesond? Ech hu geduecht, du wäers gesond. Ass Aspartam dran. Mee bon, ja, mee dat gëtt ëmmer gesot. Ech weess, ech weess. Mee ech hunn, wann da richen, wann Zocker, da richen Zocker. An ech maach dat net esou. Ech léiwer Nee, schmaass den Ënnerscheed? Kënne mer en Tasting Test maachen? Ma maach elo mat engem dono zum Schluss. Ma da maach elo direkt, komm. Schëtt. Da duerf mer einfach, duerf mer einfach maach esou. Schëtt eng vun den zwou dran. Nee, ech schëtt keng dran. Ah, okay, du hëls eng. Okay, okay. Okay, da drécken ech an zénn op eng lass. An da streckt fir zou. Aspartam. Okay, mach op. Da müssen wir alle, ich wollte so cool sein. Okay. Mee esou si sécher och all déi Leit mam Wäin, déi sou. Oh, dat do cutte mer. Bei 30.000 Views. Ja, ech muss och soen, bei Cola sinn ech de Goat. Pepsi ass on. Ech hat geduecht, ich Aspartam raus. TikTok, dat do dat do Clip man. Okay. Mee kuck esou Saache wéi wéi dat Lidd bei dir oder äh, eben liebe Grüße, weess de, einfach esou catchy Saache wou op TikTok gutt lafen. Eng Hook, eng Hook muss Ja, ja. den Sënn vun enger Hook erfëllen, dat ass ech. Ja. Dat ass déck selten awer fannen ech, dass dat de Fall ass. Ja, dat muss och eng Konscht sinn, weess ech. Ja. Du kanns ëmmer soen, dat doten ass den Hook vum Song, mee muss de Sënn erfëllen, weess ech mengen. Ja. Oder ja. Mee och e puer Songs, déi ginn net wéinst der Hook gelauschtert, wéinst dem ganze Song, wéinst dem Sound, wéinst dem Vibe. Mee du muss deng Stäerkt wëssen a meng Stäerkt ass op alle Fall vill Songwriting an dass ech weess einfach wat funktionéiert. Heiansdo weess ech och net ëmmer, heiansdo ass et einfach esou wéi ech et man, ass et schonn passt einfach, well ech et authentesch, well ech hei esou man, well ech et fillen. An ass mega vill halt och wéis de eppes an de Mikro gëss. Du kéints dat elo esou oder esou rappen, weess de, an du géifs et aneschters soen oder ech war dat esou oder esou, jo fuck dee Schäiss, well ech, weess de, muss einfach, muss einfach passen. Dat wollt ech och nach froen, beim Ophuelen. Dat huet den triggert mech grad déck, dass ech dat verkackt hunn mat der Null. Ja, ja. Elo meng Credibility. Beim Ophuelen, wann s am Studio bass, ass et och sou, dass, also ech hunn eng Kéier geléiert, du hëls ongeféier 3 Spueren op, eng mëss de lénks, eng mëss de riets, eng an d'Mëtt, wou déi mëss. Ja, dat ass sou déi. Déi gängeg Déngs. Jo, fréier war ëmmer bei Noutschooler soen se ëmmer, nee, gëtt net gedabbelt, du raps e Part ëmmer um Stéck. Okay. An du raps nëmmen eng Spuer an esou an entweder du kanns et oder net, awer du muss och esou live rappen an an an. An dat war oft meng Prozedur. Am Ufank hunn ech ëmmer, dat war och, oft ass et vu Virdeel, wann s de e Song auswenneg weess an du raps en vun Ufank bis Schluss, dann huet dat esou eng organesch Déng, och mat Loft huelen an hei an do. Jo, mee an der Lescht och Autotune-Songs esou man ech eng Spuer oder heiansdo och elo an der Lescht hat ech och een, zwee Songs hunn ech einfach gepuncht. Dat heescht du gëss einfach, du du raps einfach, weess bei wéi engem Song war dat, looss ech net léien, bei deier Jackett hunn ech einfach gerappt, se hat gutt waarm meng Jackett an dann dat dat dräimol gerappt an dann déi nächst Line war Et war eng deier Jackett. Gutt war meng Jackett, war eng deier Jackett. An dann, an da war ech so, hm, wat kann ech elo nach soen? Ah ja, 5 ja, meng Designer-Jackett. Weess de, dat war net esou geschriwwen, dat war einfach gepuncht. Bam, bam, bam. Ja. Well zum Beispill, weess de, also ech, wéi gesot, hunn ech festgestallt, ech hu keen Talent dofir, mee ech hunn awer mech och schonn eng Kéier ameséiert, esou e bëssen esou bei engem Kolleeg esou doheem esou opzehuelen. An ech fannen et déck schwéier fir Eben, do hunn ech gemaach 3 Spueren, fir d'nämmlecht ze kléngen. Ja, dat ass den Déngen. Dat ass Mee firwat muss de 3 Spueren ophuelen? Du mëss fir dass et méi. Du mëss eng, du mëss eng an d'Mëtt, du mëss eng lénks, du mëss eng riets, fir dass et méi breet gëtt. Muss et net maachen, du mëss et méi Volume sou, weess, da kléngt eppes méi. Oder du kanns och heiansdo, da betéins, betouns du déi Stëmm e bësse méi basslasteg, déi aner e bësse méi hell, dann hues de sou zwou, e bësse méi Frequenze sou, weess wat ech mengen. An ech fannen, wann s zum Beispill Luciano wierklech dech ganz krass drop konzentréiers, do héiers de nämlech zum Beispill bei him, dass et gedoubled oder getripled ass. Am beschte Fall solls de et net eraushéieren, mee meeschtens heiansdo wéi eng Stëmm kléngt, kann et, ass et just méiglech, wann e seet, hei dat ass getripled, bla bla. Bei Luciano mengen ech héiert een et, wann ee sech drop konzentréiert, e bësse raus a verschiddene Lidder. A wann et bei him egal ass, mengen ech, ass et egal, well kuck wéi krass dat ass. Et ass egal, wéi s de deng Zopp mëss, ass ganz egal, haaptsaach se schmaacht. Also ech mengen esouguer, wéi soll ech soen, datt dat vläicht esouguer heiansdo dann fir Leit, déi net drop oppassen, méi gäil ass, well et méi een eppes huet, ouni datt d'Leit et elo realiséieren. Mee et ass net einfach esou, wéi wann ech elo mat der schwätzen, mee et gëtt eben deem Ganzen. Dat heescht, seng Stëmm ass dann dräimol iwwerneen. Dat ass richteg, dat ass scho bal, wéi geet auf esou Mix Mastering a sou, geet scho an d'Physik bal e bëssi, och esou wéi wéi Saache kléngen a sou, do kann ee sech déck de Kapp man. Voilà, also wann ee mega wäit geet, ass eben Drake Level, weess du, oder Luciano Level hei an do Saint Lucie, dass dat wierklech wichteg ass, well Millioune Leit déi Musek lauschteren, muss iwwerall gutt kléngen an ah. Mee ja. Dat fannen ech zum Beispill och iwwerspannend an eng Saach wou s de wann s einfach just Musek lauschters esou guer kee Plang hues. Weess een net, dass du an de Studio gees an dass dat wierklech esou eng Saach ass, dass dat wierklech. Ech hunn schonns ëmmer déck oft, ech hunn ëmmer, referéiere ech déck gär soen, wa Leit mat mär iwwer Musek schwätzen oder hei an do, soen ech ëmmer, Ech huele mer eraus ze soen, datt ech méi vu Musek wëss wéi där. Weess ech meng. Mee da kënnt eng soen, jo mee ech konsuméieren, ech lauschten all Dag Musek, esou wéi s du däi ganzt Liewe laang. Sinn ech esou, jo mee ech iessen och all Dag Brout, mee ech ginn net bei de Bäcker an ech erklären him wéi ee Brout mécht. Du weess wat ech mengen. Esou dat si sou déi déi Saachen an datt stécht mega vill do an. Kann een och ganz simpel maachen, ja. Meng éischt Dénger am Linux schon laut, dat war esou technesch gesi war dat och einfach e Beat vu Youtube, wou ech 3 Spuere ginn a fäerdeg. Weess ech meng. Mee do waren nach aner Saachen, wou einfach gestëmmt hunn, wou aner Leit sech méi mat wou einfach gepasst huet. Mee voilà, dat ass schonn. Voll interessant wierklech. Jo. Wosst ech zum Beispill guer net. Maja, normal. Boah, weess de wou ech jonk war, wou ech Museksvideoe gekuckt hunn? Ech, ech war eréischt mat 12, 13 Joer opkomm, datt ech esou war, boah, dat ass alles, dat ass net alles eent, de Musekvideo. Ech hat geduet, dee rappt wierklech grad, weess de wat ech mengen? An eemol wou mer déi Luut opgaangen, war ech esou, damn. Ja, iwwer krass. Hëlt am Fong och dem Ganze sou iergendwéi. Een van enker d'Magie vläicht. Ja, d'Magie, genau. Dat ass sou, dowéinst si och déi meeschte Fans dann esou d'Kanner oder déi Jonk oder déi, well se einfach nëmmen den Endproduit hunn. An du hues da heiansdo e puer al Leit, déi si sou, Hä? Wéi déi Gal rappt dat, mir sinn hei Lëtzebuerg, dat ka guer net sinn. Weess de, da fänken se scho sou un. An déi Jonk sinn einfach, hunn, déi hunn dat och mat Häerz, voilà, iergendwann gëtt d'Magie vläit. Mee du muss et awer kënnen iergendwéi, well duerno, wann s de et live muss performen, dann. Ja, mee du kanns jo och, ech probéiere live, jo, dat, mee ech probéieren och live net mäin Song esou ze rappen, wéi ech e gerappt hunn am Studio, weess ech mengen, ech sinn elo net esou. Oder sou, jo féck, ech sinn dann sou oder sou, weess de, féck dech, ja einfach, ech ginn si live esou wéi ech sinn a wann s de op e live Concert kriss, kriss de eng ganz aner Experience wéi wann s de do, well dat ass och Backup, sou weess de, ech mengen, do sinn ech esou, ja schäiss drop, ech sinn mëttlerweil true MC an ech muss weisen, sou war et am Ufank, mäin éischt Joer hunn ech nëmmen just op Beat gerappt, ech kann dat, mee ech muss dat kengem méi beweisen, dat ass fir mech méi einfach a wann ech richteg gutt bezuelt ginn, da kritt een och eng richteg gutt Live Show an dann ass kee Playback, weess de wéi ech mengen, mee wéi et elo ass, sinn ech esou, kriss eng béis Show, kriss en béisen Déng, ech rappen alles mat. An heiansdo loossen ech ëmmer d'Paus esou fir fir ze soen, also ech hu keen Ahnung. Ja. Wat wär esou eng Kéier däin esou absolut Zil oder weess de sou Dram? Wann ech sou Videoe kucke vu ebe Raf Camora, Bones, weess de wa si hir hir Palmen aus Plastik 3 Tour spillen, Arenae voller Leit, Luciano och, weess de sou säin On My Way Videoclip, weess de wann s de do sou gesäis sou Millioune gefillt vu vu Luuchten, sou vun Handyluuchten, dat ass jo sou insane, ne? Ja. So, souguer ech als Net-Rapper si sou. Ja, das, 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 das bös. Ja, heiansdo ist doch, äh, heiansdo ist vielleicht auch sogar besser Gefühl bei méi klenge Locations. Mhm. Eng ëmmer mhm. dat was du wëlls, an hast du kënnen doch so. An natierlech ass dat een, äh, wann ee mech freet, ah, wéi häss du dat och gär? Natierlech. Ja. Bass de nervös am Fong bei Live-Optrëtter? Guer net, nee. Nee? Ech sinn op der Bühn doheem, ech, okay. ech, mir ass dat schäisegal. Well Leit si méi inconfortabel viru mär, da jäiz ech ëmmer. Sinn ëmmer sou, ah, wenn een do virkënnt, ass komesch, da an do. Dat heescht, wann dat einfach gesinn, kommt op meng Live-Shows, ass mer wierklech rien à foutre, sou, also. Hues de den nächste déi kommen? Jo, ech hunn der, ech weess net, ob ech dat elo scho ka soen, well bei engem kann ech nach net annoncéieren, well et net vu mär ass, an deen aneren hunn déi Leit iergendwéi si sech, mä Kommt et ass kommt, op alle Fall normalerweis kann ech, dat kann ech scho soen, de 15 Dezember normalerweis. Okay. A wou kann wou ass dat? Nee, dat kann ich och net soen. Okay. Dat cool, da followt mer op Instagram. Okay, also, okay, cool. Äh, oh, ech meng mech schon dick laang ginn. Wéi laang ass et? Bal zwou Stonnen. Wierklech? Eng Stonn an 20 Minutten, jo. Also mäi Kapp ass och scho sou, ech freeë mech ëmmer déck ze schwätzen iwwer sou Saachen, ech mierken ëmmer warm, och well ech sou Gespréicher ze wéineg hunn. An ech hunn och scho gemierkt sou, wow. Komm mer, komm mer, Komm mer schwätze roueg e bëssi. Ähm, mir hunn nach déi Fro vum leschte Gaascht, dat war de Ben Kovac. Ja, oh, Ben. An hien hat, mir hate mat him e bëssen iwwer, seng Mamm ass jo gestuerwen. Ja. Mir haten e bësse mat him doriwwer geschwat. An seng Fro un dech ass, Wat geschitt denger Meenung no nom Doud? Solle mer elo 3 Stonne Podcast maachen, ja? Ja, keng Ahnung, wat soll ech scho soen? Déi vill, déi vill Dénger. Ech maache mer. Mëss der Gedanken doriwwer? Ech hu mer schonn déck fréi a mengem Liewe Gedanken doriwwer gemeet. Iwwerfréi. Et ass scho bal, dass dat esou normal war. Mee. Mee dann hues du dann eng fix Äntwert fir dech? Nee, dat gëtt kee Mënsch eng fix Äntwert. Ausser du mengs ze wëssen, dat ass eng fix Äntwert. Mee Ja. wësse weess jo keen. U wat gleefs de? Ja, et sinn awer Leit, Ma déi ech fest gleewen, gleewen. eis, mir si vun iergendwéi komm, eist Liewe ass entstanen an entweder géif ech soen, dat ass einfach papp, dat ass fäerdeg, weess de esou, an kënnt, kënnt jo lauter, wéi seet een dat, Hormoner vu fräi oder lauter Stoffer oder den DMC, also DMT, wou fräigelooss gëtt, du kriss dat net mat, entweder deng seng Energie, also ech sinn der Meenung, Energie geet jo ni 100 Prozent verluer, géif ech soen. Rien ne se crée, rien ne Voilà, se connecte, voilà, se esou transporte. philosophesch Dénger. Ja. Mee der elo eng Äntwert ze ginn, keng Ahnung, also sinn ech, also ech mengen op alle Fall, et ass scho vu Virdeel, wann ee sech a sengem Liewe gutt behëlt, well wee weess, wat dono ass. Ja. Mee et ass och net, ech kann och soen, iergendeen, den Adolf Hitler vläicht war d'Liewen och einfach fäerdeg hunn an hie sot, ja, also, also keng Ahnung, ech weess et net. Ja, mee ech. Wéi war deng Äntwert un de Ben? Ech weess et net. Ben, jidderee muss seng eegen Äntwert dorop ginn, mengen ech. Jidderee fënnt vläicht och seng eegen Äntwert dorop. An wat an deem Cas dat bësse méi, vläicht hues de déi Fro méi gestallt, well dat méi, wéi seet een, méi perséinlech ass a well déi sech egal wéi méi stellt och, well dat och fréi geschitt ass bei där. An ech hoffen an, also ech mengen och, voilà, dass eppes Positives ass an dass näischt, dass dat net negativ ass. Ech mengen, du kanns eppes Positives doraus zéien esou op alle Fall. Vläicht war se ze gutt fir dës Welt oder hei an do, wee weess et. Also ech géif et net, dat anert wär pessimistesch elo denken. Jo, ech géif. Wierklech eppes Positives. Ech hunn dee Gars och wierklech vum Mindset hier iwwer strong fonnt. Mhm. Also, ech kennen och schon déck laang, ne? Ja. Zu Wichtel bass de mat menger Carte d'identité an de Club komm, man, weess de nach? Ah ja, das war, en ass vill méi jonk. Ja, en ass, en ass ëmmer Bichu an, en ass e richteg gudden, richteg gudden, gudde Mënsch. Ech hunn en wierklech gär. Hien huet eis geschriwwen elo nach, De Bruce kritt net mäin Trikot. Ja, du kriss keen Trikot. Ja, mee ech hu säin Trikot. Ben, du hues mer den Trikot geschéckt, sa XL. Sag ëmmer bis op d'Zéin. Ech wëll gär nach en neien. Du kanns och elo eng Fro ausdenken fir eisen nächste Gaascht, ouni ze wëssen, wien den nächste Gaascht ass. Iergendeppes kann alles sinn. Wéi vill ass däin Outfit wäert? Okay. Drip check. Wësse mer schonn? Nee, mir wëssen nach net, wien den nächste Gaascht ass. Egal, vas-y. Okay. Sorry, war jo komplett den Déngen. Mä Kap Dam scho bëssi. Wëlls du nach iwwer eppes schwätzen? Wéi gesot, ech hu réischt am Fong eng vu mengen 3 Säiten Notte geholl, mee dat ass awer guer net schlëmm. Also ech mengen, mir hunn interessant Saache beschwat. Ja, iwwer, iwwer. Dat ass och elo, mir hu vill geschwat an voilà, ech wollt Iech och Merci soen. Da kënne mer jo e bësse spillen oder den teaseren, datt ech Iech och sot, ech hätt gären och e bësse méi en Hip-Hop-Interview an datt mer dat feelt hei am Land gëtt leider näischt, gell? Schécks. Sorry, ja, ech posten halt eppes iwwer Fussball. An dat du mierkt een och, dass een dat net muss een eppes maachen, well een d'Essenz un dat gär huet. Wann een et net mécht, dann klappt et net. A och wann ech där soen, maach dat an géif mer dat klappen, wann s de et gutt méchs, mee do ass einfach den Driff net, dat ass och net béis gemengt. Den eenzegen, voilà, ech kéint do niemols mech bei den DJ D sëtzen, soss hätte mer déi éischt Kläpperei do am Live, well deen einfach komplett de Sëff ass. E gudde léiwe Mënsch bestëmmt och, mee ech weess keng Ahnung, einfach mol kloen. Ja. Also bon, mir sinn allen zwee keng Hip-Hop-Gurus. Nee, mee dat war dat iwwer gutt, ech hunn dat iwwer krass fonnt an voilà, dat ass jo, dat ass jo gutt. Du bass déck presséiert, ech verstinn, ne? Hues schon opgehal? Wierklech? Mee dat ass egal. Nee, well dir hutt de Kask ausgedot oder fäerdeg Ah, mir schwätzen zesumm. Ja. Okay, mee well dat ass och mega laang elo. Egal. Mee, nee, voilà, also wat mer iwwer gär maachen ass schwätzen, ass vun nei. Leeft elo nach oder leeft net? Wéi? Leeft elo nach? Ja, dach. Leeft nach. Okay. Leeft nach. Vun nei Perspektive kenneléieren. Ech mengen, mat dir ass grad fir eis interessant, well du waars eisen éischte Gaascht all Joers, weess de, ass och fir eis, weess de, eng nei. E Meilenstein quasi, weess de. Heiansdo sinn ech och esou, schummen ech mech e bësse wéi, also net schummen, mee ech si sou, ah, ech fannen mech elo scho méi cool wéi viru 4 Joer. Bass de, ja? Ech fille mech, ech gesinn, fannen ech gesi bësse besser aus. Also, ja, Nee, wéi mengs de? Nee, nee, ech mengen, ech hunn einfach net verstanen, Ah, wat du okay. dat soos. Ja, einfach, ech fannen awer cool an och déi Entwécklung einfach ze gesinn, ass interessant. Ja. Ech fannen ëmmer, awer wat geschwat gouf, war ëmmer, war ëmmer cool a konnt ëmmer eppes Positives erauszéien, weess de. Well ech géing och elo soen, ah, lëscht den éischte Video, wéi ech gesinn hunn, e bësse komesch aus, esou, weess de. Den éischten ass och vun Also huet am meeschte Vue. Mee vun eis war dat déi schlecht Performance, well mir waren déck nervös. Mee fort déi éischt Dénger, dat war also dat huet guer näischt ze soen och mat de Vuen an dat sofir och mat de Youtube-Dénger, dat ass e bëssen iwwersätegt. Dass deng éischt Lidder gelöscht gouf? Nee? Soss vläit net. Nee, dass ech déi net erausbrutt hunn. Awer ech hunn och keen, ech hunn eenzel Lidder vläit offline geholl, awer ni eppes gelöscht esou. Also op Spotify si mer alles op, ausser een, dat hunn ech op Soundcloud, mee dat ass egal. Bones MC löscht ëmmer seng Lidder. Mir konsumenten sech Saachen. Ja. War gutt, villmools Merci fir d'Nolauschteren. Äh, mir appréciéiere wierklech jiddweree vun iech. Followt dem Bruce, followt d'Gëlle Fro. Ja. Bis nächst Kéier. Bless. Merci. Bis an engem Joer.